Heil og sæl öll sömul. Þið eru örugglega öll að fá tölvupóst akkurat núna frá mér, biðst afsökunar á því, en það er linkurinn á streymið. Ég vildi ekki byrja hann væri farin í loftið og ætlaði ekki að eyða tíma í að veiða út þau sem voru bara í streymi, svo við getum bara hafist handa. En velkomin aftur á þessa Ráðstefnu Íslenskar æskulýðsrannsóknir 2024. Við erum núna komin í þessar málstofur og yfirskrift þessara málstofur sem hér í þessum sal og á streyminu hvað með þessa farsæld. Við erum með 3 mjög góð erindi hér á dagskrá og við ætlum að byrja á erindi sem heitir Farsældarlögin, gera kröfu þverfaglega þekkingu og færni, mikilvægi sí- og endurmenntunar, og það er Ragnheiður Hergeirsdóttir sem ætlar að koma hér fyrst. Hún getur bara komið hérna með síðan og logga inn á þessa tölvu hér. En við erum með 3 erindi í þessari málstofu og það eru 3 málstofur í gangi í einu. Þið getið séð dagskrána í málstofunum inn á Facebook viðburðinum Íslenskar æskulýðsrannsóknir 2024 og það voru einnig sendar í tölvupósti. Þannig að það er hægt að skoða svona hlaðborðið sem hér í boði. Við tökum fyrri lotu, tökum svo kaffihlé og svo seinni lotu. Þannig að þið getið kíkt á það. Ragnheiður, velkomin. Þetta vel á móti henni á. Komið sæl. Gaman að fá að vera með ykkur hérna í morgunsárið á þessum fallega vetrardegi. Það heyrist alveg í mér og svona eða hvað. Það er ég að tala svolítið onni hana. Ég skil þig, ok. Ég skal reyna að vanda það. En ég heiti sem sé Ragnheiður og er Hergeirsdóttir. Ég er félagsráðgjafi og lektor við félagsráðgjafadeild og mitt megin verkefni þar er að hafa umsjón með farsældardiplómu, 30 eininga diplómanámi á meistarastigi, þverfræðilegu námi sem að fór í gang haustið 22 og þetta er eins árs nám eða 1 vetur og við erum núna í annarri umferð, ef svo má segja, í því námi, þannig það er annar hópurinn í gangi núna. Örstutt, hvernig ég ætla að byggja upp erindi, fyrst ætla ég að tala bara stutt ákvæðið farsældarlaganum heildarsýn og þarfir og þjónustu við börn, þverfaglegt samstarf og þverfaglega teymisvinnu og eðli málsins samkvæmt ég stikla mjög á stóru varðandi þessa þætti. Í öðru lagi hvernig við byggjum upp þetta diplómanám og hvernig við tengjum það þá farsældarlögunum og reynum að mæta þörfum þessara hópa sem að koma í námið til okkar og svona helstu áskoranir og tækifæri sem við höfum mætt þar. Og að lokum segja ykkur frá niðurstöðum kannana sem við höfum verið að gera meðal nemenda bæði í fyrra og núna á gagnsemi, hvernig nemendur meta það, hvernig okkur tekst til að kenna og gefa tækifæri til að æfa sig í þverfaglegri samvinnu og í rauninni, þverfaglegri samvinnu og teymi og líka örstutt niðurstöðu nýlegrar meistararannsóknar sem að var þar sem að voru rýnihópa viðtöl reynslu fólks að því að vinna í þverfaglegum teymum þegar tekist á við skólafornavanda. En fyrst farsældarlögin, ég ætla að sleppa þessari glæru, hún átti ekki að detta þarna inn, en bara svona til þess að taka okkur stöðu aðeins í lögunum og tengt þessu efni sem ég ætla að tala að þá er 4. kafli lagana, hann fjallar skyldur þeirra sem að veita þjónustu í þágu farsældar barns. Og þetta þarna er kveðið á hvaða þekkingu fólk þarf að hafa til að sinna skyldunum, hvort sem að það eru fagfólk eða annað starfsfólk sem að vinna með börnum. Og þarna í feitleitra helstu áherslurnar til þess að stuðla markvisst að velferð barna, vita hvað eykur velferð og farsæld, fólk þarf að vita það. Það þarf að vera vel heima í sambandi við uppbyggingu, skipulag og framkvæmd og hún þarf að byggja á gagnreyndri þekkingu. Fólk þarf að þekkja aðferðirnar, sem að sýnt hefur verið fram á að virki, gagnreyndar aðferðir og það er áhersla á það í lögunum. Þjónustuna þarf að veita í samráði við og með þátttöku notenda. Þannig að við sem ætlum að vinna með börnum, við þurfum að bæða þekkja á og kunna á regluverkið sem við vinnum inn í og við þurfum líka að kunna á
aðferðir notendasamráðs, við þurfum að hafa valdeflinguna í huga og þekkja aðferðir og fræðin á bakvið það hvernig við styðjum fólk til þátttöku. Og það jo einmitt það sem og ég heyrði það hér í gær í erindunum, að það auðvitað eitt af stóru verkefnunum í tómstundastarfinu, það að virkja, hvernig á að virkja og hvernig virkjum við börn og ungmenni til þátttöku. Nú í þessari grein þá líka, það talað og í lögunum, það talað nokkru sinnum góða almenna samvinnu. Og góð almenn samvinna, við vitum hvað það en við vitum samt ekki alveg hvernig við gerum það, ekki alltaf. Þannig að við þurfum að þekkja aðferðir til að efla samvinnu, auka samvinnu sem að virka. Og þar áhersla á þetta þverfagleg þekking og gagnkvæm fræðsla. Við þurfum að hafa yfirsýn yfir málin, við þurfum að geta fylgst með barninu, við þurfum að geta komið auga á vísbendingar, merki þegar sem barn sýnir í hegðun og háttum þegar eitthvað ekki í lagi. Við þurfum að þekkja merkin og við þurfum að geta brugðist við þeim. Við þurfum að finna leiðir til að bregðast við og við þurfum að vita hvað virkar vel og hvað virkar ekki. Þannig að þetta rosalega stórt hlutverk og mikil ábyrgð sem að þeir sem að vinna með börnum að Farsæld hafa. Og þess vegna mjög mikilvægt að allir sem að vinna með börnum hafi aðgang að sí- og endurmenntun og námi, því að þó við sem að læra í okkar faggreinum marga þessara þátta, að þá sí- og endurmenntun, hún algjörlega nauðsynleg til þess að hjálpa okkur að takast á við þetta stóra, mikilvæga og spennandi verkefni sem að Farsældin af því að það ekki verið að finna upp einhverja nýja þekkingu í tengslum við Farsældina. Það meira verið að horfa á hvernig ætlum við að vinna og virkja alla þennan kraft sem býr í fólkinu sem út á vettvangi. Aðeins varðandi, og ég bara hvet ykkur til að spá svolítið í þessa 13. grein, af því að það svo ofsalega margt í henni og hún alveg efnið, hún mjög bitastæð til þess að nota bara á fundum, starfsmannafundum í kaffinu eða hvenær sem taka bara út eitt bita og spá aðeins í það. Ok, hvernig gerum við þetta? Hvað þýðir þetta? Og þannig, varðandi námið, Farsældar diplómuna, hvað í henni? Hvers vegna efnið sem þar? Og hún verður auðvitað til, hugmyndin verður til í samtal við margra aðila í kerfinu, í ráðuneyti, í háskólanum, á barna- og fjölskyldustofu, í menntamálastofnun og víðar og víðar. En ef við hugsum í fyrsta lagi, það eru lögin sem að búa til þörfina til þess að fjalla þess að þetta. Og við hugsum Farsældarlögin þarna í miðjunni, þau eru auðvitað aðalmálið og þar sem þessar nýjungar sem eru þarna. Það svo mikilvægt átt að Farsældarlögin leysa ekki önnur lög af hólmi. Þau eru rammalög sem að koma til viðbótar og þau fjalla stigskipta þjónustu. Og til dæmis tómstundastarfið fyrsta stigs þjónusta, á fyrsta stigi, þessi þjónusta sem öll börn hafa aðgang að og svo mikil áhersla á að sinna börnunum þar. Það eru tengiliðnir og málstjórarnir, það stuðningsteym og stuðningsáætlun. Ég ætla ekki að tala það í þessu erindi, en bara mér mikilvægt að taka það upp, vegna þetta eru þessi nýju hlutverk og verkefni sem við verðum að þekkja. Og svo samspili með öllum lögunum og samningunum sem fyrir eru, í hvaða umhverfi koma Farsældarlögin inn. Þau eru viðbót, þau taka ekki burt réttindi eða skyldur annarra laga og ég set þarna bara upp sem dæmi eins og barnasáttmálann og stjórnarskrána. Barnasáttmálinn náttúrulega mannréttinda sáttmáli. Stjórnsýslulög, persónuvernd upplýsingalög og svo þjónusturéttindalögin öll saman eins og félagsþjónustu, grunnskóla og svo framvegis. Þetta auðvitað allt til staðar. Þannig að Farsældarlögin taka ekkert enga rétt í burtu þarna eða losa neinn undan einhverjum skyldum. Síðan þegar við tölum námi, diplómanámi í félagsráðgjafadeildinni, 30 eininga nám.
Og ef við erum að hugsa sko, ok, lögin, við kennum lögin og hvernig þau spila saman og þetta sem ég var að tala áðan. Síðan kennum við þessi fræði, rannsóknir, þekkingu, gagnrýnda þekkingu sem fyrir liggur sem að mikilvægt að hafa í bakpokanum þegar maður að vinna með börnum. Það verða ekki allir sérfræðingar í öllu. Þess vegna tölum við samstarf og teymi. En þarna, ef við aðeins kíkjum á þessa kassa, við erum að kenna bensku fræðin sem fjalla þátttöku barna, rödd barna, hvernig vinnum við með börnum, hvernig náum við til barna, hvaða aðferðir notum við til þess að leyfa börnum að hafa áhrif. Þannig að þetta svona þessi fræði. Það mikil áherslu í náminu á heildarsýn. Í lögunum talað heildarsýn á þjónustu. Að þeir sem veita þjónustu, að við þurfum að hafa heildarsýn yfir það hvaða þjónustu í gangi. Við tökum heildarsýnina ennþá lengra í þessu námi. Það að segja við tölum heildarsýn á líf og aðstæður barns, sem að sé mikilvægt til þess að hitta á réttu þjónustuna eða rétta stuðningin, réttu úrræðin fyrir barnið. Og þá erum við að tala út frá eins og vistkerfiskenningum, Bronfenbrenner og slíkar kenningar, þar sem að enginn eyland, við erum til í samhengi og samspili við umhverfið. Við tölum styrkleika kenningar, þær eru mikilvægar og rannsóknir á bakvið það, innlendar og erlendar. Hvað það sem eykur seiglu? Hvað valdeflandi? Hvað var rannsóknir sýnt? Hvernig þáttakanna að styrkja og valdefla börn. Við þurfum líka að vita, og ég tala gleraugu, hvað gleraugu setjum við upp þegar við erum að horfa á barn. Þið eru að vinna mörg í félags- og tómstundastarfinu. Hvaða gleraugu setjum upp? Eftir hverju ég að horfa? Í til dæmis hegðun eða framkomi barns sem við höfum áhyggjur af að líði ekki nógu vel til dæmis. Og hvað það sem að mögulega að veikja stöðu barna? Hvað styrkir hana? Hver eru áhættu þættirnir? Það alveg þekkt að það eru ákveðin hópa barna viðkvæmari fyrir alls konar heldur en aðrir. Til dæmis börn sem búa við fátækt, börn sem eru umönnunar aðilar veikra foreldra eða veikra fatlaðra systkina og svo framvegis. Síðan fjöllum við þroska, bæði heila og taugaþroska og þroska sálfræðina og þá hvar barn statt á mismunandi aldri, og ég tala barn 0 til 18. Hvar barnið statt, við hverju má búast, hvaða aðferðum getum við beitt til þess að mæta barninu þar sem það í þroska. Og með tilfinningatengsl og félagslegan þroska, áföll og sorg, sem náttúrulega alltaf að verða augljósara, hversu mikilvægt að horfa til og hversu mikil áhrif það getur haft á farsæld barna, á líðan og framtíð. Þannig við kennum þá, tengjum rannsóknir og tengjum umræðina þá við það, hvernig getur það birst til dæmis hjá barni, ef að það eitthvað sem við þurfum að vinna með þarna. Og eins þetta mjög mikilvægt, eins og með tilfinningatengsl og annað, hvernig komum við til móts við barn sem í ákveðinni stöðu? Barn sem í miklu uppnámi eða mikið einhver reiði eða sorg eða eitthvað, það heyrir ekkert endilega allt sem við segjum. Hvernig nálgumst við það? Við fjöllum líka þá áhættu hegðun, en ef við drögum þetta saman, þá erum við að leggja áherslu á að nemendur horfi á hvernig birtist vandi barnsins og sækja svo í alla þessa fleti. Þetta ekkert endilega tæmandi. Þetta ekki einhver vísindaleg niðurstaða. Ég var að reyna að tína til áherslunar sem við erum með þarna, og námi varði þetta til, eins og ég sagði, í samtali líka fræðafólks og fólks á vettvangi sem hefur tilfinningu fyrir því og þekkingu á því hvað að skipta mestu máli. Þetta ætti nú að vera omvendt hjá mér, það að segja hvaða verkfæri höfum við að þurfum, og við erum að tala gleru og við erum að tala verkfæri og svona. Þetta eru bara þægileg hugtök. Ef þegar við erum út á vettvangi að vinna með börnum og ungmennum, þá þetta úrræði við hæfi
á þeirri stundu sem þeir þörf. Þau eru auðvitað mjög mikilvæg og farsældarlögin ganga út á, greina vandann snemma eða koma í veg fyrir hann ef við getum og hafa tiltæk úrræði. Og ég ætla ekki út í úrræðaumræðuna og kostnaðinn, það bara alveg sér mál, en það líka fullt hægt að gera bæði með það sem að þegar til og svo oft erum við, og ég veit að þið eru ofta því sem að vinna með börnum og ungmenni, þau eru að sníða úrræðin bara í kringum barnið með það sem þið hafið og stundum verða til alveg brilljant lausnir. Gagnreyndar aðferðir við þverfaglegt samstarf, það er ég hálfnuð að meira? Ha? Já, ok. Af því að gagnreyndar aðferðir við þverfaglegt samstarf. Lögin leggja áherslu á, það talað samstarf, það talað samþættingu, það talað samráð, það einu teymin sem eru beint ávarpuð í lögunum og greinagerðinni, það eru stuðnisteymin sem eru sérstaklega tilgreind og eru nýjung, eða það segja bundin í lögum núna, í þessum farsældarlögum. Og hvenær tölum við samstarf, hvenær tölum við teymi og það svolítið á floti, það ekki kjarni málsins í því sem ég vil segja ykkur, heldur það að við getum unnið saman á marga vegu, lögin segja við eiga gott samstarf, það þarf samt að vera eitthvað á bakvið það. Það þarf að vera fræðileg og fyrirliggjandi þekking á bakvið það, vegna þess að það eru risa áskoranir í því að eiga gagnlegt, þverfaglegt samstarf. Og þetta nú svona bara hendin kveikjum ef þið getið kannski tekið út einhverja búta þarna til að ræða í ykkar vinnu. Þegar við erum í samráði, þverfaglegri samvinnu og svo framvegis, í fyrsta lagi, samstarf þýðir ekki endilega samþætting og það náttúrulega bara, en hún getur leitt til samþættingar. Og ég meina, þetta vitum við. Samþættingin eitthvað annað en bara að vinna saman. En ef við erum að hugsa teymi, þverfaglegt teymi, þverfaglegan samstarfshóp, þá mjög mikilvægt í ljósi til dæmis allra laga umgjarðarinnar, þar sem að til dæmis eru persónuverndarlög og stjórnsýslulög, að það að vera meðvituð það hverjir eru í teyminu. Ef við erum með sérstakt teymi í sérstöku máli barns til dæmis, hverjir eru þarna, hverjir eru ekki þarna, hverjir eiga að vera þarna, hverjir eiga ekki að vera þarna og hvers vegna teymið hefur svona tilgang og markmið og móta sér. Svo getum við átt samstarf á ýmsa vegu sem kannski ekki í eins formlegum farvegi. En forsendur árangursríks samstarfs og teymisvinnu virðing og traust á milli faghópa og stofnana. Og það áskorun. Það bara, ég búin að vinna í nokkra áratugi í kerfinu á ýmsum vettvangi. Og teymi og þverfagleg samvinna, það mesta beautyð í því að vinna með og fyrir fólk. En enginn veit allt, allir veit eitthvað og við verðum að vera svona eins og Brené Brown talar með vulnerability, við megum ekki taka okkur of hátíðlega þó við vitum eitthvað, við megum ekki vera feimin við það þó einhver annar viti meira, skiljið, þannig að samstarfið það veltur svolítið á þessu. Og þetta svona ský sem var til í farsældar hópnum í fyrra, hvaða hindranir koma helst upp í þverfaglegu samstarfi. Og það skortur á ýmsu, það skortur á tíma, úrræðum, það skortur á skilningi, þekkingu, upplýsingaflæði og svo framvegis. Það líka ólík sjónarhorn, ólík viðhorf, vitið, það alls konar og ég veit alveg að þið getur hvert og eitt gert svona ský með þessum hugtökum, þið hafið alveg upplifað þetta. Og þá hugsa maður, ok, hvað gerum við það? Það sem ég sagði áðan, þetta með að vera í teymi, að við þurfum að setja okkur í ákveðnar stellingar, við þurfum að bera virðingu fyrir okkar þekkingu og okkar takmörkunum og hvar við mætum öðrum sem vita þá það sem vantar upp á og hvað við gerum með þekkinguna sem verður til þegar við leggjum saman. Þannig að það rosa áhugavert að pæla í þessu. Ég hvet ykkur til að skoða hópa og
svona samstarfshópa teymi sem þeir eru í og pæla eins í því. Og þá ég að tala þverfaglega hópa. Það sem koma inn ólíkar stéttir, það líka ólíkur kúltúr í ólíkum faggreinum, það líka mismunandi kúltúr í mismunandi stofnunum. Þannig við þurfum að vera svolítið auðmjúk og en leið við þurfum að vita fyrir hvað við stöndum sjálf. Ok, það voru nokkra spurningar sem við langaði að kynna, eða svör við spurningum sem við langaði að kynna fyrir ykkur og það er 3 spurningar sem ég ætla aðeins að kynna hér. Í fyrsta lagi spurningar sem við lögum fyrir nemendur bæði í diplómanáminu, bæði fyrra og núna, hvort að nemendur telja námið hafa auki færni þeirra til þáttöku í þverfaglegri teymisvinnu og þá hvernig fólk finnur það. Og síðan hins vegar örstutt niðurstöður meistararannsóknar sem var unnin á síðasta hausti hvernig reynsla ólíkra faghópa innan grunnskólans hefur verið af því að takast á við skólaforðuna vanda nemenda í gegnum þverfaglega teymisvinnu. Og þetta er lítið úrtak, þannig þetta svona bara smá blink inn í þá reynslu. Þetta er búið með, þetta er spurningin. Varðandi nemendurna í farsældanáminu, það kemur fram hópavinnan, þau vinna í hópum, föstum hópum, þverfaglegum hópum, allan tíman. Þannig að það er raðað í hópa, 5 til 7 manna hópa, þar sem ólíka faggreinar komið frá ólíkum stofnunum, til þess að búa til svona þverfaglegt teymi stofnana og fags. Þannig vinna allan veturinn. Hópavinna frábær, gagnlegt skipulag, umræðutímar góðir, dýpka lærdóminn, ræða við fólk úr öllum áttum. Við þurfum að æfa okkur í þessu, við þurfum að gera þetta. Þetta hvetur til umhugsunar og hver og einn ígrundir sitt starf, þannig að það er mikilvægt. Niðurstöður könnunarinnar úr meistararannsókninni vegna skólaforðunarvanda, það svona megin niðurstaðan að vinnulag þverfaglegs samstarfs vegna skólaforðunarvanda reyndist vel að mati þeirra 10 einstaklinga í tilteknum grunnskóla sem tóku þátt í rannsókninni. Viðmælendur höfðu jákvæða reynslu af teymisvinnu, töldu styrkleika hvers fulltrúa fengi að njóta sín í þá barna og þverfagleg teymisvinna sé lykilþáttur til að nýta alla þekking og styrkleika sem þarf til að aðstoða börn og fjölskyldur. Þetta ekki ný uppgötvun, en það hins vegar, það svo margt sem við vitum sem við erum ekki beinlínis að nota í okkar daglegu störfum, þau bara virkja okkur betur. Nú, hvaða lærdóm, þetta síðasta glæran, hvaða lærdóm drögum við af þessum niðurstöðum sem ég var að segja ykkur frá í ljósi þess sem ég talaði áður. Það í fyrsta lagi að áhuga og skilningur nemenda í farsældardiplómunni á nálgun annarra faghópastofnana en þeirra eigin óx eða vex á námstímanum. Og það að læra á og þekkja og fá fræðslu í gegnum teymið sitt eða samstarfshópinn, það líklegt til að auka traust og virðingu á milli þjónustukerfa. Og þetta eitthvað, við þurfum bara, gerum þetta nógu oft með nógu mörgum út allt og þetta bara partur af því að innleiðingin takist vel. Niðurstöðurnar gefa tilefni til að ætla áherslu námsins á samþættingu fræða og beitingar aðferða á sviði þverfaglega teymisvinnu hafi tekist vel og við munum byggja á þessu áfram. Það komið auðvitað fram líka ýmsar ábendingar og leiðbeiningar sem ekki tími til að fara hér, en við munum nota. Og síðan þverfagleg teymisvinna árangursrík starfsaðferð í málefnum barna með skólaforðunarvanda. That's about it. Og afsakið ef ég talaði á hratt og takk bara kærlega fyrir. Það ekki spurningar og það í boði líka. Ég var alltaf með eina spurningu, ef ég mætti spyrja, þau sem eru í náminu í dag. Þú kannski sagðir þetta því að ég var að hlaupa eftir þessu hleðstæki, en svona hvaðan eru þið helst að koma og eru þið að koma víða að eða? Góð spurning. Sko, í dag, núna, þennan vetur, eru rúmlega 130 nemendur. Það svona það bil 60% þeirra eru að koma úr grunn- og leikskóla, eru þar í starfi.
Síðan fólk að koma úr framhaldsskólanum, af heilsugæslunni, úr stjórnsýslu, barnavernd, félagsþjónustu, sértækri þjónustu við börn, þannig að mjög breitt. Það eru grunnskólakennarar, ef ég tala menntunina, grunnskóla, leikskóla, framhaldsskólakennarar, þroskaþjálfar, yfirþjálfar, sálfræðingar, félagsráðgjafar, lögfræðingar. Í fyrra vorum við með löggur, hjúkrunarfræðingar, ljósmæður. Þetta mjög breið flóra. Þannig að tómstundafræðingar hafa ekki ennþá notað. Jú, fyrirgefðu. Hvernig gat ég gleymt því? Þetta var nú. Jú, þeir eru og voru í fyrra líka. Já. Og mjög öflugur hópur og mér fannst það sterkt ég heyrði hérna í gær í heitasætinu, heita ekki það? Já, að þar kom nemandi úr farsældanáminu sem að starfar á þessum vettvangi og benti á þá, eða talaði að það væri erfitt og flókið þegar að samnemendur úr af öllum öðrum sviðum vissu ekki neitt hvað tómstund- og félagsmálafræðingar gera. En að fara inn í svona nám, vera í svona þverfaglegu teymi í námsferlinu, það hjálpar. Það kynnir alveg klárlega. Kæra þakkir. Gefið henni gott klapp aftur. Við bara höldum þá áfram. En næsta erindi heitir Samþætt þjónusta í þágu farsældar. Farsældarlög í 2 ár. Hvað hefur áunnist og hvað hefur breyst? Og hingað kominn Páll Ólafsson sem ætlar að kynna þetta erindi. Já, komið þið sæl og takk fyrir að leyfa mér að koma hingað að tala við það sem ég alltaf að tala þessa dagana sem eru farsældarlögin og þessa samþættingu þjónustu sem við höfum svo mikla trú á. Ég heiti Páll Ólafsson, framkvæmdastjóri Farsældarsviðs barna og fjölskyldustofu. Ég meina, það ekki geggjaður titill? Þessi fyrirlestur kannski einhver ykkar hafa örugglega heyrt eitthvað á honum en aldrei of góð vísa og oft kveðin þannig að ég ætla að renna í gegnum þetta og svo vonandi getum við tekið smá samtal á eftir. En farsældarlöggjöfin eins og mörg ykkar vita var sett á laggirnar í byrjun árs 2021 og við köllum þetta farsældarlög svona til einföldunar og þau eru búin til þess að tryggja það að börn og fjölskyldur falli ekki á milli kerfa og verði ekki send á eigin ábyrgð milli þjónustuaðila innan sveitarfélaga eða ríkisstofnana. Og þetta kannski svona klassískt að horfa á þetta að samfélagið stundum svolítið eins og svona völundarhús sem að foreldrar rata ekki í og börnin vita ekkert hvað snýr upp eða niður og farsældarlögin eiga að vera þessi beina gata sem að liggur að lausn vandans. Þetta svona tákrænt. En hvers vegna erum við þá að þessu? Við erum að þessu vegna þess að það eru 6.000 börn í barnaverndarkerfinu í dag. Það eru svona cirka 200-300 börn sem að fara í barnahús vegna gruns kynferðislegt ofbeldi eða alvarlegt heimilisofbeldi. Og þetta í rauninni allt og mikið. Það skuli 5.000-6.000 börn á Íslandi vera að fá þjónustu á síðasta aðilanum sem að kostar mest það sem mestur vandinn, það sem að barnið búið að eiga við vanda kannski mörg ár og þegar þú spyrð barnið þegar það komið til barnaverndarinnar af hverju ertu hérna, þá segja þau mjög mörg. Það var enginn sem hlustaði, það var enginn sem horfði á mig, það var enginn sem gaf sér tíma, ég skipti ekki máli þegar þetta byrjaði. Og við ætlum að snúa þessu við. Og þið eru ekkert smá mikilvægur hópur til þess að snúa þessu við. Og farsældarlögin ganga út af það að við ætlum að finna börnin fyrr. Við ætlum að leysa vandann áður en að verður of flókinn eða of erfiður. Og við ætlum að hlusta á þessi börn sem við höfum ekki hlusta á áður. Og við ætlum að sjá þessi börn sem við höfum hingað til ekki tekið eftir. Og við ætlum að leiðbeina og styðja foreldra og börn strax og vandinn kemur upp en ekki bíða og sjá til og vona að leysist, vona einhver annar gerir þetta, vona einhver annar komi lausnina þar til að það of seint. Og við ætlum að hjálpa foreldrum að rata í kerfinu og við ætlum að vera leiðsögum með þeirra. Farsæld barns að aðstæður sem skapa barni skilyrði til að ná líkamlegum og sálrænum, vitsmunalegum, siðferðislegum og félagslegum þroska og heilsu og eigin forsendum til framtíðar. Við ætlum að hjálpa þessum börnum sem við höfum ekki náð hingað til
við ætlum að ná þeim. Og það fallega að við þurfum ekki að bjarga nema svona cirka 30 börnum á næstu áratugum til þess að allt þetta fjármagn sem er búið að setja í farsældarlögin, sem 1,8 milljarður ári í 3 ár, borgi sig. Af því að börn eru dýrmætasta fjárfesting hvers samfélags. Barna- og fjölskyldustofa tók líka til starfa 1. janúar 2022. Við vorum auðvitað barnaverndarstofa en breyttust í barna- og fjölskyldustofu og erum auðvitað með flest verkefni sem barnaverndarstofa var með, en við bættist þetta skemmtilega og áhugaverða innleiðing á samþættingu þjónustu þá farsælda barna. Þannig að við erum að styðja við þessa samþættingu, við erum með reglubundna fræðslu, við erum með ráðgjöf við þá sem eru tengiliðir málstjórar og stuðningsteymi og við vinnum við aðferðir við vinnslu persónuupplýsinga og við erum í góðu samstarfi meðal annars við félagsráðgjafardeild HÍ diplómnámið í Farsæld sem var talað hérna áðan. Og markmið samþættingar að samstarf vegna þjónustu við börn fari í skýrari farveg, að börn og foreldrar hafi aðgang að samþættri þjónustu, hafi þannig aðgang að tengilið og getur síðan fengið aðgang að málstjóra Farsældar þegar það á við. Þeir sem veita börnum og foreldrum þjónustu, allir sem vinna með börnum og fjölskyldum, eiga að fylgjast með velferð og farsæld allra barna og bregðast við þörf fyrir þjónustu, hafa samráð sín á milli til að veita góða þjónustu við hæfi og lögin leggja áherslu á að samþætting þjónustu verði eins einföld í framkvæmd og mögulegt út frá sjónarhóli barna og foreldra. Við eigum að einfalda hlutina, ekki flækja þá. Við eigum að hjálpa til en ekki flækjast fyrir. Það það sem þessi lög ganga út á. Og þeir sem veita farsældarþjónustu, þið öll sem vinnið með börnum, annarkvort hjá ríki og sveitarfélögum sem við köllum þjónustuveitendur, eða þá einkaaðilar sem veita slíka þjónustu á vegum ríkis eða sveitarfélags, fólk sem vinnur á leikskólum, grunnskólum, frístundaheimilum, heilsugæslu, sérhæfðri heilbrigðisþjónustu, lögreglu, félagsþjónustu og fleiri stöðum, og þeir sem veita almenna þjónustu, þetta svona er þetta orðað í lögunum, við annað skipulagsstarf með börnum, það til dæmis þeir sem vinna íþrótta, lista, æskulýðsstarfi og starfsemi frjálsa félaga og hagsmunasamtaka, þessir aðilar fengu hlutverk í lögunum. Við megum ekki lengur hugsa, lítur einhver annar að gera eitthvað í þessu. Það lítur einhver annar að láta vita. Lítur einhver annar að geta að tala á þetta barn. Það lítur einhver annar að geta að hlusta á þetta barn. Nei, það er ekki í boði. Ef þjónustuveitendur taka eftir vísbendingum að þörfum bara sé ekki mætt með fullnægjandi hætti, þá eiga þeir að veita foreldrum og barni leiðbeiningar samþættingu þjónustu. Þannig að þið þurfið að vita hvað er samþætting, hvað er tengiliður, hvað gerir tengiliður, hvernig nær maður sambandi við tengilið. Og þið eigi að veita leiðbeiningar og beiðni miðlun upplýsinga, hvernig maður getur haft samband við tengilið. Því það eru 2 leiðir til þess að hafa samband við tengilið. Ótrúlega einfalt, 2 leiðir. Önnur er þessi, það kemur barn eða foreldri til ykkar og segir, foreldri segjum að segja foreldri, ég er að bílast á þessu barni, ég bara skil ekki hvað er í gangi, við erum að missa öll tök á henni, hvað getum við gert? Og þið hugsið, það er komið eitthvað nýtt sem heitir tengiliður í skóla barnsins. Hafið þið heyrt það? Hann er hérna á heimasíðunni, það er hann Jói, hann er tengiliður. Hvernig væri að þið myndu bara tala af hann og aðtók hvort það er þetta, hann geti hjálpað ykkur? Ok, ég er til það, segir mamman eða pappin. Og hvernig höfum við samband við hann? Jú, ég get sent þangað beiðni miðlun upplýsinga sem þið skrifið undir. Þá skrifum við bara smá hvað er vandinn og ég sendi það til tengiliðarins. Geggja, segja foreldrarnir, skrifa undir, málið fer í farveg til tengiliðar sem boðar foreldra og barn til sín. Þetta er ein leiðin. Hin leiðin er að maður fari beint til tengiliðar. Því að foreldrar og börn eigur hann að geta bankað. Ert þú tengiliður? Já. Má ég tala við þig? Já. Núna? Já. Helst á þetta að vera svoleiðis. Við ætlum ekki að búa til eitthvað það sem að börn þurfa að bíða í 2 til 3 vikur eða foreldrar þurfa að bíða í 3 til 4 vikur eftir að fá samtal. Þetta á að gerast eins fljótt eins og hægt er og auðvitað veit ég, það er ekki þannig að tengiliðinni bíði bara eftir að einhver komi og tali við þá. Það er hafa nóg að gera. En þetta er svona til þess að auðvelda það eða sjá til þess við ætlum að hlusta á börnin og hlusta á foreldrarna strax og vandinn kemur upp. Og ef að það er þannig að það verði niðurstaðan samtalsins tengiliðar við foreldrarna og barnið, að það sé ástæða til þess að samþætta þjónustu, að þá nota þetta eyðublað. Foreldrarnir skrifa undir beiðnum samþættingu þjónustu. Þá má ég sem tengiliður tala við aðra aðila innan vinnustaðarins míns
eða utan hans líka. Þetta ekki geggjað? Við erum nefnilega svo mikið að reyna að passa upp á vinnslu persónuupplýsinga. Því að samþætting heimilar vinnslu persónuupplýsinga, söfnun, skráningu, varðveislu, miðlun og samkeyrslu upplýsinga, en ekki heimil til að miðla öllum upplýsingum óhindra á milli kerfa eða innan vinnustæðar. Við megum ekki tala allt við alla. Ég veit ekki með ykkur, en ég stundum dálítið þreyttur á því að sitja við hliðina á fólki í heitapottinum sem talar opið málin sín sem það að vinna með á vinnustæðunum sínum. Og ég hef stundum þurft að ýta við fólki og segja bara, megið virkilega að tala þetta? Þegar við erum stundum svona, við erum öll bundin trúnaði, það ekki setning sem alltaf í boði. Þannig að það eru til samræmdar reglur vinnslu persónuupplýsinga sem hafa verið gefnar út af okkur og það bara mjög mikilvægt að við pössum upp á það að við berum svo mikla virðingu fyrir því sem við erum að tala við barnið og tala við foreldrunum, að við pössum upp á það við hverja við tölum það og hvað og við hverja. Og þetta árauninu vera þannig að barnið og foreldrarnir tala við ykkur eða tala við tengiliðin og ákveða hvað upplýsingar að fara og til hverra. Þannig að þau vita nákvæmlega hverjir taka við upplýsingunum og hvað það var að tala Og hverjir eru þá þessi tengiliðir? Þetta hafið þið kannski öll heyrt, en þeir eru sem sagt þá til á þeim stöðum þar sem börn eru venjulega, eða foreldrar eru svona venjulega, allt frá meðgöngu og frá fæðingu fram að skólagöngu þá tengiliður starfsmaður heilsugæslu og þegar barn á skólaaldri tengiliður starfsmaður skóla, leikgrunn og í framhaldsskólum og ef að börn ungmenni sem ekki eru í skóla þá og til tengiliður á félagsþjónustu sveitarfélags. Og hvað á hann að gera? Hann á að ef að kemur beiðni foreldra eða barns samþætta þjónustu, þá á hann að tala við, þá á hann að samþætta, hann á að skipuleggja og fylgja eftir samþættingu og fyrsta stigs þjónustu og hann getur komið mál í hendur málstjóra ef þessi þörf á. En áður en hann gerir þetta, þá má hann sjálfsögðu tala við foreldra og börn, leiðbeina, ráðleggja, benda á leiðir, benda hugsanleg úrræði og síðan fer hann í gegnum frummat með foreldrum að barni. Og ef að frummatið með þeim eða samtalið segir, það skynnsemi að samþætta þjónustu, þá gerir hann það. Málstjóri Farsældar síðan starfsmaður félagsþjónustu þar sem þarf bara liggja. Hann getur verið annar staðar en oftast hann starfsmaður félagsþjónustu. Hann getur líka verið starfsmaður barnaverndarþjónustu ef að barnaverndarúrræði er þörf. Og málstjórinn býr til stuðnisteymi sem var minnst hérna áðan og það er almennt stýrt af málstjórunum í félagsþjónustu og hann tekur þetta hlutverk að leiða stuðnisteymið og stýra því og í stuðnisteymið kallar hann þá þjónustuveitendur sem að geta komið að lausn málsins og foreldrar og eftir atvikum barn eiga að vera hluti af stuðnisteymi. Það á að bjóða þeim að vera með. Heimilt að bjóða þeim líka sem að veita almenna þjónustu, til dæmis þeir sem vinna í frjálsum félagssamtökum eða í íþróttafélögum, kannski þjálfari ótrúlega mikilvægur að sitja í stuðnisteymi barns. Og síðan markmið að gera þá stuðnisáætlun sem að svo metin og endurmetin og reynda að sjá til þess að það sem við ákveðum að gera í þessu stuðnisteymi að það verði gert. Og tengiliður Farsældar getur setið í teyminu en þarf ekki að gera það. Og það sem líka gott í þessum lögum að áður en ungmenni verður 18 ára þá verður stuðnisteymið að búa til áætlun sem fjallar samþættingu þjónustu fyrir barnið eftir að nær fullorðinsaldri. Við ætlum ekki bara að skilja eftir, við erum kannski búin að þétta vinnu áður en að verður 18 ára og svo bara 18 ára og þá bara bless, þú ert fullorðin. Nei, þannig á það ekki að virka. Ok, við erum búin að heimsækja sveitarfélög, við á barna- og fjölskyldustofu og ráðuneytið með okkur og samband Íslenskar sveitarfélag hefur líka verið með okkur í nokkrum heimsóknum. Og við köllum þetta Farsældarrútuna og það byggust allir við þetta væri svona risastór rúta sem að kæmi svona eins og þegar hljómsveitir eru að ferðast landið, en það nú meira kannski Toyota Yaris. Þannig að fyrsta rútuferðin var farin vor 22, þá fórum við 10 heimsóknir og hittum þá fulltrúa allra sveitarfélaga. Og við fórum á stað með sérstakt samstarf við 4 frumkvöðlasveitarfélög sem eru heimsótt sérstaklega, sem eru Akureyri, Árborg, Akranes og Vestmannaeyjar og svona svolítið leiðandi í þessari innleiðingu á Farsældinni. Svo fórum við í aðra ferð Farsældarrútu vor og haust 2023 og þá fórum við í 37 fundi þar sem hittum fólk frá öllum sveitarfélögum landsins og hittum líka fólk frá heilsugæslum og framhaldsskólum og lögreglu og svona aðilum sem öðrum þjónustuveitendum.
og þar mættu 1200 manns á þessa fundi og þeir voru stundum litlir, kannski bara 10-13 manns en stundum voru stórir, alveg upp undir 100 manns og 130 á stæðsta. Og þarna var talað hlutverk tengiliða og mikilvægi snemmtækra vinnu og alls konar fræðslefni kynnt og hlutverk okkar og hvað farsældarsvið gerir á barna- og fjölskyldustofu og hvaða áskoranir og tækifæri eru með samþættri þjónustu. Þriðja ferðin áætluð síðan núna 2024 þar sem við viljum leggja áherslu á málstjórahlutverkið og hún verður skipulögð í samvinnu við sveitarfélögin. Hvernig þá staðan á þessari innleiðingu? Við heyrum stundum bara, það ekkert að gerast í þessu og við vitum alveg að innleiðing þegar þið séu kurvun yfir innleiðingu. Innleiðing yfir svona, við byrjum öll á rosalega bjarsýn og nú þetta bara að gegja að fara af stað og svo verður það bara verra. Og svo fer þetta eiginlega bara niður og allir bara, nei, þetta ekki gerast, þetta ekki að takast. Og svo allir að missa trúna, þá fer þetta upp. Ég held við séum einhverstaðar hérna, svona. Og það getur verið svolítið scary að vera hér. En ég hef fulla trú á þessu og við höfum fulla trú á þessu. Og við værum ekki að þessu nema því að við trúum svo innilega að þetta geti gagnast börnum og fjölskyldum. Þannig að staðan á innleiðingunni er þessi, að 54 sveitarfélög eru komin með tengiliði farsældar af 64 og bara svo að sé alveg á hreinu að þetta var sem sagt í nóvember 23 þegar við tökum þetta saman. Allar heilsugæslulandsins hafa tilnefnt tengiliði farsældar, 24 framhaldsskólar eru með tengiliði farsældar af 30, 42 sveitarfélög hafa tekið saman lista sína yfir úrræði á fyrsta, öðru og þriðja stigi, 4 frumkvöðlasveitarfélög standa sig með prýði og eru til fyrirmyndar. Málstjórar í farsæld eru skilgreindir hjá öllum sveitarfélögum, sum hafa ráðið sérstaklega málstjóra eins og Reykjavík, aðrir hafa nýta ráðgjafa félagsþjónustu og barnaverndar. Og þarna mjög mikilvægt að muna það að þeir sem eru ráðgjafar eða teymistjórar eða eins og í málefnum fatlara, að þeir geta verið með hlutverkið málstjóri farsældar ef það óska eftir samþættingu. Það þarf ekki að færa málin úr teymum eða færa málin til þess að það sé hægt að samþætta þjónustu. 9 sveitarfélög hafa tekið sín fyrstu skref í innleiðingu. Þau eru kannski bara svona svolítið í byrjun. Þau eru bara byrjað að hugsa, búin að mynda teymi sem ætlar að fara af stað og þau eru svona á fyrstu metrónum, en þau eru komin af stað. 28 sveitarfélög eru farin af stað með innleiðinguna. Þau eru byrjuð, þau eru búin að tilgreina tengiliðana sína, þau eru búin að tilgreina málstjórana sína og þau eru komin með svona innleiðingastjóran og þau eru svona að fara af stað. Og þar sums staðar eru þau í þessum dal sem bara, við skiljum ekki hvernig á að gera þetta, hvað í gangi, af hverju virkar þetta ekki, við kunnum þetta ekki. 27 sveitarfélög eru komin vel af stað með samþættingu þjónustu. Það þýðir ekki að það sé fullkomið, það þýðir ekki að þau séu bara komin bara hingað upp. Nei, þau eru kannski hérna, aðeins farin upp úr dældinni. Og þau eru að eiga við alls konar hluti og koma alls konar spurningar upp og alls konar spurningar sem þau spyrja okkur og við stundum getum svaraði með stundum bara, þessa spurningu hefum við ekki fengið áður. Og þá förum við á fundi á ráðuneytinu af því að það er mjög gott samstarf milli okkar og mennta- og barnamálaráðuneytisins þar sem við hittumst einu sinni í viku og förum yfir einmitt svona mál sem við þurfum að geta svarað þannig að við séum öll að tala í rétta átt og tala sama tungumáli. Það eru til alls konar upplýsingur farsæld og ég skora á okkur að skoða eins og Farsæld barna.is. Þar eru 4 myndbönd farsæld sem mjög gott að skoða og mjög auðvelt foreldra og börn jafnvel að skoða og þau myndbönd eru væntanlega á ensku og pólsku. Vitið hvað flókið að þýða íslensku yfir á pólsku? Það sem svona stutt á íslensku svona langt á pólsku. Og svo það bara pólska mjög flókið tungumál þannig að við erum núna með algjöran snilling að lesa yfir pólsku þýðinguna. Og náttúrulega á síðun okkar farsældarflipi og við erum með YouTube-rás sem heitir Barna- og fjölskyldustofa þar sem erum búin að safna saman öllum útgefnum vídeóum okkar. Þannig að ég skora ykkur líka að skoða það. Við erum með, þar eru kynningamyndböndum farsæld, þar farsældaskólinn og það getur allir tekið farsældaskólan ef þeir vilja það. Það bara sækjum það á heimasíðun okkar. Og tengilega fræðsla 2 núna að koma ekki í október því það náttúrulega komið í janúar þannig að hún verður opnuð 4. febrúar og námskeið fyrir málstjóra í undirbúningi og þetta semst heimasíðan farsældbarna.is bara svo að þið getið mun eftir henni. Takk fyrir, annað ætlaði ég ekki að segja.
Þetta er svo löng spurning, ég man ekki sinni hvað hún byrjaði, sko. En hún semst að spyrja, endurtaka fyrir streymi, að bara, hvernig getum við séð til þess að búrarnir verði alvöru brotnir niður, að við förum þá upp úr sílónum og að við getum talað saman og unnið saman. Með tilliti til æskulýðsvettfangsins. Ok, stopp. Já, þetta bara mjög góðar spurningar, eða erindi, og farsældarlögin eiga einmitt að hjálpa okkur að fara upp úr hjólförunum, en auðvitað það erfitt. Það erfitt að fara úr því sem við kunnum og höfum alltaf gert og okkur hættir til að fara í þau aftur og okkur hættir til að festast í þeim og okkur hættir til að gleyma að hafa þessa aðila með eitthvað, en það einmitt hugsunin, tengiliður á að tala við barn og foreldra og segjum að barninu líði illa í skólanum, en líði kannski ágætlega í frístundinni eða félagsmiðstunni eða íþróttunum, gæti þá við samþætt þjónustu tala saman þessir aðilar, það sem barninu líður vel og það sem barninu líður ekki eins vel og reynda að hjálpa stað til að finna út hvernig getum við hjálpa barninu að líða betur. Hvernig getum við stutt hvert annað þannig að barninu gangi betur. Hvernig getum við látið hvert annað vita ef að barnið á slæman dag, þá læti ég vita til tengiliðar og tengiliður lætur alla aðra vita. Þannig að allir vita, barnið átti slæman dag í gær, heyrðu, þá vitum við hvernig við tökum á mótunum. Eða vá hvað hann leið vel í félagsmiðstunni í gærkvöldi eða vá hvað hann átti góða æfingu í gær. Látum alla vitum það þannig við getum sagt, vá, ég frétti að þú eru bátt geggjaðan dag í gær. Svona getum við nýtt hvert annað, bara svona einfalt. Og það það sem við leggjum áherslu á, tengiliðurinn á að vera fyrstur í keðjunni. Hann á að vera fremst, hann á að vera það sem að vandinn ennþá minni og ennþá auðleysnari heldur en áður, sem þýðir ekki að sé auðleysanlegur. Og einmitt að fá alla aðila að borðinu. Málstjóri enn meira mæli á að taka tillit til þess eða fá aðila sem í kringum barnið inn í þetta skipulega stuðningsteymi og búið til stuðningsáætlun. Þess að hlutverks hvers og eins skýrt. Hvað viljum við að félagsmiðstöðin geri fyrir þetta barn? Hvað viljum við að þessi aðili geri fyrir þetta barn? Hvað viljum við? Þannig að þá fáum þá að borðinu. Í rauninni mega ekki þjónustuveitendur segja nei ef þeir eru boðaðir í viðtal, í stuðningsteymi. Þeir mega ekki segja nei. Lögin segja, þú átt að taka þátt í að vera hlutalaust málsins. Hinum almenna, þessum sem eru að vinna í sjálfstarfandi félögum og íþróttum, má bjóða að taka með. Þeir mega segja nei takk, en langflestir segja, já, auðvitað er ég með. Þannig að þetta bara mjög mikilvægar áhyggjur, en við höfum trúað því og við sjáum það hjá þessum sveitarfélögum sem eru komið lengra á staðaldur en önnur, að þetta að tala saman og samþætta þjónustu og samtalið, það orðið miklu sterkara og miklu meira samtvinnara þar heldur en það var fyrir Farsæld. Heyrðu, að því að tími líður. Spurning aftast. Já, þú varst með spurningu. Já, og svo einn aftast, við skulum hafa stutt að sjá hvernig það ráði þá fleiri. Já, það mjög stutt. Þessi tengiliðir, hvaða stuðning fá þeir til þess að kortleggja vandan eða svona, þú veist, við hvaða aðila á ég að tala? Ok. Hver hjálpar tengiliðnum? Hvaða stuðning fæður tengiliður? Ok, hann getur haft stuðning að, hann átti í fyrsta lagi, talar við foreldrana og barnið og þau ákveða sameiningu, hver vandinn, við hverja viljum við tala, hver gæti komið að lausn málsins og það svona sérstætt matsblað sem hann fer í gegnum með foreldrum, sem að hjálpar honum að einhverju leyti. Hann getur farið í gegnum tengilega fræðsluna okkar sem opin bara á netinu, þú sækir það fer inn að það svona teachable einhverju og tengilega fræðsla 2 á leiðinni sem meira svona verkfæri það hvernig ég á að tala við foreldra, hvernig ég á að finna út í hvað geti hjálpa og svona, þannig að við erum að svona reyna að hjálpa tengilegum, en hann getur náttúrulega líka sjálfsögðu leita til okkar á farsældarsviði, það bara hægt að hringja eða senda post á farsæld@bofs.is. Hann getur líka talað við málstjóraðar flókimál, hann getur talað við innleiðingarstjóraðar flókimál, hann getur auðvitað leita til einhverja í skólanum eins og ef hann tengilegur í skóla. Þannig að hann hefur fullt, og svo þetta líka fólk sem kann. Tengilegir eru oft deildarstjórar, sérkennslustjórar, umsjónarkennarar sem búin að langa reynslu að vera í samskiptum við börn og fjölskyldur. Ok, stutt. Hvað var?
sem eru ennþá vita ekki af okkur og tala við okkur. Þannig að, og bara taldu ég veit að þið eru búin að fara í þessari vegferð og tala bara við samstarfsfólk mitt að það á vettvangi. Við erum ekki boðið á þessu fundi. Þannig að ég vil bara benda ykkur á að það þarf að passa upp á að þessi vettvangur, við erum þjónustu undir sveitarfélögunum, við standa einum félagsmiðstöðunar, það ekki verið að hafa okkur með. Heyrðu, bara góð ábending. Ok, ég bara, veist, það bara sorglegt að heyra að þið upplifið að það sé ekki reiknað með ykkur og það á ekki vera þannig og við þurfum bara að hafa þetta í huga núna þegar við förum í 3. rútuferðina að muna eftir ykkur eða minna sveitarfélögin á að búa það fulltrú ykkar með. Þannig að ég bara hveti ykkur líka að láta í ykkur heyra í ykkar sveitarfélögum. Engar áhyggjur. Annars takk kærlega. Gott klapp. Þá komið að síðasta erindinu í þessari fyrru lotu og svo verður kaffihlé og svo tökum við seinni lotu. En hún Hervör Alma hingað komin og ætlar að flytja erindið í þágu farsældar barna. Mér leið allt í saltið eins og einn vinur minn sem vaknaði að morgni janúar 1973 í Vestmannaeyjum, leit út gluggann og horfði á eldgosið og hugsaði bara, vá, ætli ég sleppi við dönskuprófið sem á að vera á morgun. Og hann ennþá þetta 50-60 árum síðar að skamma sín fyrir að við hugsaði þetta. Ég hugsaði smá þegar Palli hélt endalaust áfram með þetta frábæra erindi, ætli ég sleppi ekki bara. Klukkan að verða korter í. En það nú ekki þannig. En ég ætla svolítið og mér langar svolítið að taka upp þessa spurningu sem kom hérna, að því ég held að það sé ekki hægt að svarinni, af því þetta verður að koma frá fagfólkinu sjálfu, auðvitað hægt að minna á en líklega ekki hægt að stjórna því algjörlega, en eitt sem getur kannski hjálpað og það einmitt það sem kannski Ragnheiður kom inn á að bara í náminni í Farsæld sem Ragnheiður stjórnar innan félagsráðgjafadeildar mikil áhersla lögð á hlutverk tengiliða og þá á þessu breiða sviði. En ég heiti Alma og ég starfaði félagsráðgjafi og starfa sem deildarforsti félagsráðgjafadeildar núna og ég hef unnið á vettvangi, ekki orðið gráhærði að vinna vettvangi, meira að vinna við Háskóla Íslands. En náttúrulega löngu fyrir aldur fram, en ég vann mikið með börnum og ungmennum og það sem við segjum börn svona í áhættu, bæði náttúrulega innan þess geira sem þið komið frá, úr æskulýðsgeira og það með börnum í svona náttúrumeðferðarpælingum, hef sjálfsagt kennt einhverjum ykkar þar sem ég hef fengið að koma að námi í því við tónstundafræðina. Ótrúlega skemmtilegt og áhugaverð deild. En ég ætlaði aðeins að fjalla og kannski kem inn á svipaðar slóðir og Palli og svo Ragnheiður voru á innleiðingu nýrra laga samþætta þjónustu í þágu barna, áskoranir við innleiðingu, að pæla í þessari innleiðingu, hvað þetta eiginlega? Og aðgengi að gögnum til að meta stöðuna því að ég starfa að stórum hluta sem rannsakandi og mínar áherslur í rannsóknum hafa verið rannsóknum sem við vinnum með börnum og það oft ekki einfalt mál. En rannsakendur sem rannsaka innleiðingu vinnulags í kjölfar nýrra laga að samþætta þjónustu í þágu farsældar barna og meta gagnsemi laganna þurfa á fjölbreyttum gögnum að halda og því skiptir öll skráning og ekki síst frá ykkur sem að vinna daglega með börnum máli og svo að aðstoða okkur við að leita til barna varðandi reynslu þeirra og upplifun. En þá langar mig kannski til að spyrja, hefur einhverjir sem situr hérna reynslu að því að reyna að breyta lífi sínu, svona hegðum eða lífsháttum? Já, það eru einhverjir sem hafa reynt. Hvernig hefur gengið? Mjög vel, já. Það við vitum í dag að það bara brjálæðislega erfitt að breyta
vinnulagi og það kom fram í erindunum í gær að fara og þegar verið talið, fara bara þessu fari, horf ekki alltaf bara til þeirra sem við þekkjum, þeirra fagstíta sem kannski næst okkur, sem og við erum kannski að stúsast með alla daga, að einhvern veginn vera opnari fyrir því að fara upp úr þessu fari. Hvernig getum við það og hvernig höfum við segluna til þess að gangi gegnum það ferli og kannski sem Páll líka nefndi að þetta svona ferðalag og vonandi erum við ekki alveg á botninu núna en kannski á einhvern hátt. En innleiðing nýrra aðferða í vinnu með fólki getur verið flókið ferli og háð breytingum meðal annars fjármunum, uppbyggingu og menningu svona skipulags heildaða stofnana. Við innleiðingu hefur verið bent á mikilvægi viðhorfs starfsfólks í garð nýjungarinnar sem á að innleiða í okkar tilfelli þessi nýju lög og þetta vinnulag sem við þurfum að breyta. En miklu máli skiptir að þeim sem hlutþega að máli stundum kallaðir hagaðilar sem getur verið til dæmis starfsfólk eins og þeir lítist á nýjungarnar, upplifa hann sem betri en það sem við gerðum áður, sjáum notagildi og hún samræmist hugmyndafræðilegum gildum. Og að því ég veit að þið talið mikið hugmyndafræðileg gildi, hvað gildi eru í æskulýðsstarfi. Hversu umfangsmikil breytingin skiptir líka máli, en við vitum að þessi innleiðing þessar nýju laga bara gríðarlega umfangsmikil breyting. Þetta ekki beint einfalt. Og því má búast við að innleiðingin kannski taki lengri tíma. Sýnileiki árangurs hefur líka áhrif á það hvern okkur gengur við innleiðinguna sem hægt að sjá og að ef við sjáum árangur að innleiðingunni fljótt, þá tekur styttri tíma innleiða. Og þess vegna skiptir máli að við séum að skoða, við séum að rannsaka samhliða innleiðingunni og meta það sem við erum að gera og þá vonandi að sjá árangur. Það sem betur má fara og það sem ekki að virka og kannski það sem þið hafið komið inn á, það líka mikilvægt að benda á það ef við ætlum að laga það. Við getum ekki bara hort blint á það sem við erum að gera og allt svo frábært, það gott en við þurfum líka akkurat að benda á það að það eru kannski einhverjir sem sitja eftir og við erum að gleyma að horfa á en hvað það skiptir miklu máli að við höldumst í hendur, við söfnum vitneskju, reynslu og öllu því sem þið eru bara að hníga niður, bakpokkinu og svo þungur af, að við söfnum því saman og við nýtum það til þess að meta til að breyta og bæta. Og það sýnir kannski líka hvetur okkur og kveikir þennan neista sem svo mikilvægur ef okkur ætlar að takast þessi innleiðing. Halda kraftinum áfram. En hér á myndinni svona meðaltími þess sem tekur að breyta. Fyrst sjáið þið þarna frumkvöðlana og það eru þið. Eða, já, það er pottið þið, mæti hérna á ráðstefnu til að fjalla þetta og veljið þessa málstofu. Frumkvöðlarnir, þessi sem ætla, eru fljótastir við innleiðinguna og ætla að gera þetta. Og svo kom þarna 13% strax og eftir, kannski massina fólk þarna með efasemdirnar, þetta svo gott að gera sem við erum að vön, eigum ekki bara vera þar, það er alltaf verið að breyta. En svo eru það sem drollararnir og þar ætli þið ekki að vera. Að bent verið á, að þessi drollarar sem taka sér lengstan tími í innleiða nýjungar og sína ég vil mótþróa gegn breytingum, tala það niður. Bent verið á helstu þætti sem einkenna þessa drollara og standi í vegi fyrir árangursríkum breytingum þekkingaskortur á því sem á að vinnað og sem getur svo skapað andstöðu. Og það kannski kemur að það sem Ragnheiður líka talaði áðan, mikilvægi þess að við séum með í boði og endurmenntun fyrir öll. Að það sé bara allar stéttir taki þátt í því og við gerum þetta saman. Eins verður að benda á niðurstöður rannsókna benda til þess að hlutverk stjórnanda og örugglega einhverjir sem sitja hér inni eru stjórnendur sem ákaflega mikilvægt í þessu innleiðingaferli og það hlutverk sé oft vanmetið að skapa þessa menningu og þetta rými sem þarf að skapa á vinnustöðum til þess að sé pláss fyrir þetta nýja. Og við skoðum hvað þurfum að leggja niður til þess að sé pláss fyrir þetta nýja inn á vinnustöðum. Beina sjónum í innleiðingaferlum að þeim hópi sem við flokkum sem frumkvöðla, því þeir eru afar mikilvægir,
fá þá sem hlutverk þar sem við köllum stundum þekkingabera innan vinnustaða og þeir ættu þá að vera heillavænlegir samstarfsaðilar, til dæmis rannsakanda sem ætla að vera að skoða og vera þessir pepparar og vera þessi þekkingaberjar eru þá fyrirmynd annara sem að fylgjast með og rannsaka þetta ferli. Nú spurning hvort það myndi sér komin öll, já. Í þessu innleiðingarferli endurskoðun mikilvæg og meta og endurskoða það sem unnið að, breyta, bæta, laga á markvissari hátt til að gera ekki bara eitthvað, heldur að nota þekkingu til að leiða okkur áfram. Að við nýtum svo þekkinguna sem verður til í þessum rannsóknum eða könnunum til þess að breyta og bæta. Að við hlustum hvort á annað og við nýtum það áfram. En þess að tvo heima að þess að vísindir eða rannsóknir eða kannanir og tölum fagmennskan sem bara þið búið yfir öll eitthvað reynsla, allt eitthvað nám verður samþjappað að einhverslega fagmennsku og svo eru náttúrulega þessir hagaðilar þarna á milli sem við þurfum auðvitað líka að taka með í dæmið og hagaðilar eru auðvitað líka börn. Og að við þurfum að tengja þetta saman og til að vinna og gera alltaf það sem best hverjum tíma. Að við séum alltaf að bjóða upp á það besta. Til þess að það geti orðið það samvinna verið til staðar á milli rannsakanda og hagaðila og á muna að börnin eru svo mikilvæg þarna inn í, þau búa yfir sérstakri reynslu og þekkingu sem við þurfum að koma þarna inn. Við þurfum öll að læra og taka mið af þekkingu hinna til þess að til verði þessi nýskapandi hugsun og kraftur. En í starfi með fólki og sem kom inn á áðan, við þurfum fjölbreytt safngagna og í starfi eins og kom fram hérna í gær að þá allt eitthvað starf kannski beinist að því að styðja unga fólkið og það fólkið sem þið eruð að vinna með til jákvæðra breytinga í lífi sínu. Þið eruð ekki bara að reyna að halda í einhver status quo eða einhver sagði bara að spila bortinnis og hafa gaman saman og partí. Var það ekki einhverja hugmyndir kom hérna fram í gær? Heldur þið eruð að vinna verðmætt starf til að styðja við jákvæða breytingar í lífi fólks og þá fyrst og fremst þessa unga fólks. Breytingar í lífi, hegðun og aðstæðum og þá skráning svo mikilvæg að það sé að koma sér upp inn á vinnustöðum einhverju svona eitthvað sem þið ætla að horfa til af því að það hluti að því að safna gögnum sem við getum síðan nýtt til að taka saman hvað að reynast vel og hvað verð og þetta bara svona eitthvað svona dæmi hvað að gerast, hver var áætlunin, hvað höfðum við svona í huga, hverjir eru hindranirnar eða áskoranirnar sem við stöndum frammi fyrir og hvað virkar ekki og svo kannski þegar við förum dýpra jákvæðar og neikvæðar breytingar hjá einstakum þáttakendum eða börnum og leiðbeinendurnir, stjórnendur upplýsingagjöfin þekking og svona trúfesta við markmið að endurskoða það, leiðbeiningin, þáttakavirkni, traust, hjálpsemi og ágreiningur. Þetta allt hluti sem verðt en við þurfum að skrá á markvissan hátt ef við ætlum að nota þessi gögn okkur til framdráttar. Það eru til allt of fáar rannsóknir á Íslandi þar sem bein þáttaka barna ég er búin. Það komið kaffi. Ég skal reyna að vera rosalega fljót og ég ætla að taka bara, það verður bara seinni helmingun erindinu síðar, ekki samþykkt. En mér langar samt til að segja að það ótrúlega fáar rannsóknir þar sem talað beint við börn og þá ég sérstaklega að tala börn sem eru jaðarsett. Að börn sem þurfa sérstakann stuðning, við tölum stundum það sem jaðarsetta því að það ekkert að þessum börnum eins og við vitum öll sem hér heldur það umhverfi sem við sköpum þeim, sem við þurfum að laga. En það eru ótrúlega fáar rannsóknir til þar sem beint tala við þessu börn. Að það miklu fleiri rannsóknir þar sem tala við félagsráðgjafa, tala við foreldra eða tómstundafræðinga, það tala við fullorðið fólk sem að vinna með þessum börnum.
og við þurfum einhvern veginn að hjálpast að breyta því viðhorfi að jáfnvel að þessu fólki sem annars svo ágætt að finnist það sjálfsagt að það sé bara að tala við sig en það sé ekki tala við börnin. Og við þurfum að hjálpast að breyta því og þegar að við sem erum að stunda rannsóknir viljum koma að þessum börnum, þá oft talað hliðverði sem svona myndlegginga því að opna og loka hlið og félagsráðgjafar og tómstundafræðingar eru í stöðu hliðvarða. Við þurfum að vera í góðu sambandi, þessi hliðverðir og rannsakendur til að finna leið hvernig við getum leið og við búin til pláss fyrir börn til þáttöku, beinna þáttöku í rannsóknum til að deila með okkur sinni frábæru eða verðmætu reynslu og upplifun. Við þurfum náttúrulega leið, þurfum við samkvæmt lögum að vernda þau, en við þurfum að finna jafnvægi á milli þess að tveggja. Við vitum að börn eru fullkomlega fær til þess að tala og ræða í rannsóknar samhengi sína reynslu, en við sem erum rannsakendur þurfum að búa yfir tækjum og tólum til þess. Við þurfum að kunna fjölda leiða og við þurfum að kunna kannski fyrst og fremst að spyrja börnin, hvað vilt þú gera? Að því börn vil ekki endilega teikna og leira og allt það. Það alveg eins bara miðaldra fólkið sem hendar það. Börnin vilja vera spurð. Hvaða leið hendar þér til að tjá þig með? Og við þurfum að vera tilbúin öll til að taka á móti því. Fólk á vettvangi þarf að treysta okkur rannsakendum. Við rannsakendum þurfum við líka að vera duglegir í að kynna okkur og tengjast ykkur, nota tíma með okkur sem við stundum finnst okkur finnst við ekki hafa. Við sem bara endalaust að bíða eftir að fá aðgengi að börnum og það gengur ekki neitt því enginn á vettvangi hefur tíma til að hjálpa okkur og það ekki gert ráð fyrir því í vinnutíma þess að það hjálpa okkur. En við þurfum að taka höndum saman að því ég held að bara núna þurfum við að vera duglegri við það að vinna rannsóknir beint með börnum og skemmtilegast að öllu væri að við gætum gert rannsóknirna saman. Fólk sem að starfa á vettvangi, við sem erum rannsakendur og börnin að við setjumst niður og pælum í því saman hvað þurfum við að spurja varðandi þessa farsæld. Hvað getum við gert og getum við svo búið til viðtalsvís og jáfnvel börnin tekið viðtal svo hvort við annað og við getum verið svona bara til stuðnings. En eins og ég sjá, það bara löngu búin tínu svo handriti hérna og ég bara hætt við það. En mér langaði til þess að loka orð yrðu þau, gerum þetta saman og verum dugleg við að taka nýjar upplýsingar. Palli benti á allar þessar upplýsingar varðandi tengil og annað innan BOFs. Ragnheiður að leiða þetta frábæra nám og það eru fleira að gera og bara hlakka til að vinna rannsóknir með ykkur öllum þar sem við skoðum og með börnunum. Hvernig eigum við að gera þetta? Ég held að engin slík rannsókn hafi verið unni hérna á Íslandi. Ég til ef þið eru til. Takk fyrir mig. Nú byrtist náttúrulega líka menningamunur milli vettvanga sko. Þið voru náttúrulega mætt hérna mjög stundvíslega, við byrjum bara aðeins seinna og erum ekkert að stressa okkur að síka með kaffileg, hér ekki vekjaraklukka, en ef það einhverjar spurningar úr sal til Ölmu, að þá núna tækifæri. Mig langaði að spyrja líka, því að þú býður upp í dans, rannsókn á dans, og mig langaði að spyrja, einhver áfangi, einhver diplóma, það hugsanlega farsældin, eða hvar gæti áhugasamir tómstundafræðingar skráð sig til leiks eða tekið þátt á háskólavettvangnum til að skapa eitthvað svona og líka þá því tengt að framkvæma rannsóknir með börnum og ungmennum. Eitthvað svona til að þarf að búa þetta til? Takk fyrir spurninguna. Það náttúrulega til einhverju vettvangar og það til dæmis í náminu eins og þú bendir á að það náttúrulega líka jável möguleiki innan tómstundafræðinar að ef einhverjir þar í meistaranámi og að því að við svolítið flökkum á milli sviða því okkur finnst þetta bara reyndar eiga að vera svolítið heildrænt og svo eru frábæri bara, að því að hún ég veit ekki hvort að Eygló vekja athygli á sig hvort það vill spyrja. Það námskeið komið í samvinnurannsóknum sem frábært. En það svolítið skemmtilegt að því ég tók fyrsta námskeið í samvinnurannsóknum 2003. Það dálítið langt síðan
og það sem var verið að tala þáttöku barna líka mjög og þá vorum við algjörlega bara, okkur fannst það ómulegt og bara hvað aðeins sem finnum sem að tala að þau eru bara að tala við börn 6 ára rannsóknir en við erum sem betur fyrir komin annar stað en við samt ekki komið lengra en bara takk fyrir að benda á það. En náttúrulega bara við að þegar ég segi þetta þá sko, það náttúrulega hægt að fara inn í háskólaumhverfið en það líka hægt að kalla okkur til rannsakendur sem erum og bara þið þurfum ekki alltaf að koma til okkar, við getum líka að koma til ykkar og það líka möguleiki að koma og ræða við hóp sem að vinna saman og langar til þess að gera og þetta þarf ekki alltaf að vera umfangsmikið og enda í einhverju risa meistari eða doktors, þetta getum bara prófað. Það má líka prófa og þá ég algjörlega til í að koma til ykkar og það oft líka skemmtilegt að heimsækja hvort annað. Það hluta menningunni það. Ég ekki með spurningu til Ölmu, ég meira með erindi Páli, ég heiti Ísabella, ég félagsráðgjafi og starfa sem barna- og fjölskylduráðgjafi á Ráðstefnan Íslenskar á Reykjavíkurborg. Ég hluti af innleiðingarteyminu á Farsældinni á Reykjavíkurborg og mig langaði að benda á mikilvægan þátt sem ég veit ekki að viti að við höfum fókusað mikið á aðgengi foreldra að sækja þessa þjónustu, að fá tengilið og núna þessar umsóknir beiðnum samþætta þjónustu og beiðnum miðluð upplýsingar rafrænar á heimasíðu Reykjavíkurborgar. Fólk skráir sig þar inn með rafrænum skilríkjum, sækir og þegar að það sækir eins og samþætta þjónustu velur það skóla barnsins og umsóknin best byggt til skóla barnsins sem að úthlutar tengilið í kjölfarið. Þannig að það ekkert flækjustig þarna á milli fyrir foreldra að fá tengilið fyrir barnið. Þannig að ég er bara stolt af þessu. Já, Reykjavík kom með rafrænar umsóknir til að fá samþætta þjónustu. Já. Mjög gott. Og óska eftir beiðni já, kæra þakkir. Og kæra þakkir Alma, ef við ekki gefa henni aftur gott klapp. Takk fyrir. En þá komið að kaffihléi og kaffið bara komið hérna frammi. Við byrjum svo aftur eftir cirka 20 mínútur, 25 mínútur og bara, já, sjáumst á eftir. Þið getum alltaf valið ykkur aðra málstofu líka, það allt opið og þið sjáuð dagskrána inn á Facebook síðunni og í tölvupósti. Velkomin aftur, gaman að sjá okkur. Ég vona að þið hefði átt gott kaffihléi og líka þeir sem heima eruð, það við heldum á góðan kaffi. Núna erum við komin í málstofu sem heitir Farsæld á vettvangi æskulýðsstarfs og erum með 3 mjög öflug erindi hér. Og fyrst það Oddný Sturludóttir að flytja erindi sem hún og Arnar Helgi Magnússon sömdu, en erindi heitir Hvað skiptir máli við innleiðingu á farsældarlögum, viðhorf starfsfólks félagsmiðstöða og barna verndar til þverfaglegs samstarfs. Hvorki meira en minna, en tökum vel á móti Oddný. Komið sæl, að því ég var einu sinni í rockhljómsveit þá sem betra að hafa mækinn bara svona, sko. Sjá, ef þetta gengur. Já, gaman að vera með ykkur í dag. Arnar Helgi Magnússon, tónlist- og félagsmálafræðingur nýútskrifaður, biður að heilsa. Við sömdum þetta erindi saman en hann komst í miður ekki í dag vegna Anna í starfi. En ég semst að gera rannsókn á innleiðingarsveitarfélagi, einu af 4 innleiðingarsveitarfélögum sem að voru valin stunduköllu frumkvöðlasveitarfélög sem að stjórnvöld í rauninni völdu til þess að svona ryðja brautina fyrir önnur sveitarfélög þegar kemur að innleiðingu farsældarlagana. Og þetta eru svona fyrstu niðurstöður úr þessari rannsókn sem að svo mun stækka og taka til fleiri sveitarfélaga. Aðeins bara nokkri mólar í upphafi fyrir alla hér, svo allir séu á sama stað hvað þessi farsældarlög í rauninni ganga út á. Svo ég vitni í barna- og fjölskyldustofu, prýðilega vefsvæði þeirra sem að lýsir farsældarlögunum mjög vel og út á hvað þau ganga. Þá setja þau barnið í hjarta á kerfinu. Þetta snýst að fá rétt aðstoð á réttum tíma frá réttum aðilum. Nú það ekki þannig að það sé hvatt til þverfaglegs samstarfs börn og þeirra veljan og þeirra farsæld. Nú ber starfsfólki að vinna saman á þennan hátt. Samþættingi felst í þessu, við erum að stilla saman strengi, svo börn og fjölskyldur falli ekki lengur á milli kerfa. Afskaplega góð markmið með þessum lögum. Frístundastarf klárlega skilgreint sem hluti af þessum þrepaskipta stuðningi sem í 3 lögum, eða svona í 3 þrepum,
og þar að leiðandi allt starfsfólk á vettvangi frítímans bara í þessari framlínu sveit, þessari grunnþjónustu sem ber að hafa augun á farsæld barnsins og vinna með öðrum. Og það eru mjög mikil tækifæri, það eru kannski skilaboðin frá mér sterkust hér í dag, það eru mjög mikil tækifæri á vettvangi frítímans til að styðja við börn á 1. og 2. þrepi og jafnvel á 3. Þetta bara algjörlega í takt við þar sem að rannsóknir hafa verið og fræðimennum allan heim hafa verið að segja hins síðari ár það svolítið komið að frístundinni og frístundastarfinu þegar kemur að því að efla þessa mikilvægu þætti farsæld, félags- og tilfinningahæfni, vanda komin át í gær, ráðherra komin át í gær. Við erum öll að tala á sömu nótum hér. En aðeins tómstundir og börn sem glíma við áskoranir, það sem að barnavernd kemur við sögu, þar oftast einhverja áskorun að ræða. Þau geta upplifað stöðu sinni í samfélaginu sem hindrun, það kemur á þátttöku í tómstundum. Vettvangur frítímans mjög áhrifaríkt inngrip fyrir þennan hóp barna, þar sem við notum aðferðir hálfformlegs náms og svo það þáttaka í félagsmiðstöðarstarfi sem ég þarf ekki að segja við ykkur hér hvað hefur mikið að segja fyrir sjálfsmynd, félagsfærni og sjálfstæði. Sérstuðningur í félagsmiðstöð það sem ég var að beina sjónum mínum að í þessari rannsókn. Það í rauninni einstaklingsmiðað stuðningsúrræði og svipar til þess sem í kerfinu stundu kalla persónulegu ráðgjafi, liðveitandi eða einstaklingsstuðningur. Þetta auðvitað bara mismunandi útfært eftir því hvaða áskoranir barn eða unglingur að glíma við. Og árangurinn af þessu verkefni sem hér undir smásjóni, hann mjög góður. Verkefni hefur verið í gangi líklega á 7. ári núna, að það rauninni eldra en farsældarlögin og sýnir okkur að ríflega 70% barna og unglinga sem vísa hefur verið inn í þetta úrræði eða þessa lausn hafa skilað sér svo áfram inn í frekara starf í félagsmiðstöðinni þar sem þá hægt að vinna áfram með barninu eða unglingnum. Mat á árangri auðvitað líka mjög einstaklingsbundi fyrirbæri því að hvert barn einstakt og það lagt mat á þann árangur í samtali við barnið, fjölskylduna og barnaverndarstarfsmannin og þetta voru svona markmiðin sem var lagt upp með í þessu þróunarverkefni til að byrja með að rjúfa félagslega einangrun, efla sjálfstraust og gera einstaklingin eða barnið, unglingin að virkum þáttakanda í félagsmiðstöðinni. Það sem ég gerði í þessu fyrsta versi var ég safnaði gögnum þarna á vettvangi og tók viðtöl við starfsfólki barnavernd, félagsmiðstöð, barnateymi og svo einn starfsmann sem svokallað bróker eða miðlari. Hann svona sá sem þvera landamærin á milli velferðarþjónustunnar og félagsmiðstöðar, skaplega svona dýrmætt fyrir mig að fá innsýn í hans sjónarhorn. Þetta voru ungir viðmælendur mestmegnis og svo einn barnaverndarstarfsmaður sem var aðeins eldri. Allt saman myndi ég nú samt telja þetta vera mjög ungt fólk. Og þau tengjast öll þessu samstarfsverkefni félagsmiðstöðvar og barnaverndar sterkum böndum, svona með ólíkum hætti. Og þetta var spurningin mín, hvað einkenni við þór starfsfólksins til þverfaglegs samstarfs. Og ég greindi 3 þemu, mjög sterk þemu í þessu fyrsta versi mínu í varandi þetta gagnasafn. Og þema 1 heitir styðjandi innviður og menning og merkt með grænu. Þema 2, sameiginleg þekking að byggjast þarna upp að landamærum fagstétta og svo þema 3, gagnkvæm virðing milli fagstétta sem var kannski ánægjulegasta, það ánægjulegasta í þessum niðurstöðum fannst mér. Og hér ég að vísa í eigin orð þáttakanda og þarna barnaverndarstarfsmaður að lýsa í rauninu upphafsfundi samstarfsverkefnisins, þarna fyrir 6 árum síðan. Og hún verður strax áskynja hvað var mikil gagnkvæm virðing milli sviða eða telur það í rauninu upp sem svona sérstöðu þeirra þarna í þessu sveitafélagi hvað mikil og góð virðing á milli sviðana og þarna segir hún ef að við hjá barnaverndinni eða í velferðarþjónustunni hefðum verið hlaupandi og ekki gefið sér tíma og sagt nei, það ekki allir menntaðir sem koma að þessu sem jú oft reyndin þegar kemur að félagsmiðstöðvarstarfi eða þá að þetta ekki gagnreyndar aðferðir þá hefðu við bara aldrei lagt að staði í þetta. Og hérna fjallar hún einmitt þessa svona styðjandi innvið, þessa menningu sem verðist einhvern veginn ríkjandi í þessu sveitafélagi að þar alltaf vilji til nýsköpunar þvert á svið og hér bera allir svo mikla virðingu fyrir starfi hvors annars. Og hér ég að vísa í starfsmannin sem í þessu áhugaverða starfi, svona bróker eða miðlari á milli félagsmiðstöðarinnar og velferðarþjónustunar, svo mjög dýrmætt sjónarhorn inn í svona báða kima. Og hann segir hér, hann var ekki búinn að vera lengi í þessu starfi, ungur, nýútskrifaður, og hann var svo hræddur að það yrði svona hierarki eða stéttskipting sem kemur mjög oft fram
í þverfaglegu samstarfi, ein af áskorununum eða svona togstreitunni í þverfaglegu samstarfi og eitthvað sem að fólk á vettvangi frítímans kannski hefur í gegnum tíman og tíðina gjarnan fundi fyrir, að það sé ekki þekking á þeirra styrkleikum og þar að leiðandi ekki nægjanleg virðing. Það kom honum rosalega mikið óvart að það var ekki þannig og það ennþá kom honum óvart, hann fekk þvílíkan stuðning frá fyrsta degi. Og þá fannst mér áhugavert að spyrja hann, ef þú værir ekki í þessu samsetta starfi, í þessu brókerahlutverki, hvað myndi þá tapast? Þá væri bara meira verið að ákveða fyrir okkur hvernig allt á að vera, alls konar misskilningur, þessi þverfaglega þekking myndi ekki miðlast jafnvel á milli, við værum ekki að læra jafn mikið hvert af öðru. Þarna kemur fram þetta sterka þema, sameiginleg þekking sem byggist upp. Og við höldum áfram, hér er leiðtogi félagsmiðstöð og hún er að fjalla þarna ávinning þverfaglegs samstarfs og hún er að tala þessa styðjandi innvið eða þessa menningu sem að gagnast henni svo vel, styrkir henni svo mikið í starfi. Það eykur svo mikið aðgengi fyrir mig sem fagmann, þarna er ég í samskiptum við þetta fólk, þannig að tala fólki í velferðarþjónustunni sem er þá með þeim í þessum sérstuðningi. Ég er á fundum, ég kynnist þeim og þá er auðvitað miklu betra og auðveldara að taka bara upp tóli og hringja, hvað er best að gera, ekki bara varðandi barnið eða unglingin í sérstuðningnum, heldur önnur börn líka. Þannig að þarna er bara svona mjög aktíft flæði komið á milli mikilvægra fagstétta sem að hún nýti sér mjög mikið, en ef að þessi persónulegu tengsl væri ekki til staðar, þá er bara erfiðar að hringja og tala við eitthvað sem veit ekki eins og hvernig hún lítur út og sem veit ekkert starfið okkar. Og þetta var mjög svona áberandi stef hjá starfsfólkinu með tónsveit og félagsmálafræði bakgrunninn, hvað það var dýrmætt að vinna með fólki sem veit eitthvað starfið okkar. Og þar sprettu fram þessi virðing. Hér er sérfræðingur í barnavernd sem segir, ég lærði á verkefninu, sérst í gegnum þennan sérstuðning í félagsmiðstöðinni, þá lærði hún hellingu mikilvægi frístunda og tómstunda og mikilvægi menntunar þeirra sem starfa í frístundageiranum. Þannig að þarna er svona virðingin sem er ásköpuð með samtalinu börnin og unglingana. Áfram höldum við. Þarna er starfsmaður í barnateimi sem er tónsveit og félagsmálafræðingur að lýsa mjög áhugaverðum fundum sem að hófust síðastlið vor sem hluti af innleiðingunni. Og þetta eru langir fundir, kallaði lausnafundir, eru svona haldnir í afslöpuðu umhverfi, ekki inn á skrifstofunum sem þau eru venjulega á, þau eru svona að reyna að rífa sig frá þaðan, áherslu á speglun, styðjandi samtal og þarna eru mjög fjölbreyttir einstaklingar í teiminu, fólk með 7 mismunandi svona ólíkan faglegan bakgrunn. Og þetta er svo frábært tækifæri, segir þessi tónsveit og félagsmálafræðingur, að geta sest niður á hálfsmánaða fresti með þetta hlaðborð af sérfræðingum og spegla mál. Og hann er að lýsa þarna máli sem hann var búin að vera með mjög lengi og var komin í þrot með það. Hann var komin á endastöð. Hann bara vissi ekki hvernig hann gæti unnið nánar að lausn þessa máls, var svona eiginlega bara að fara að vísa því annað. Hann ber það upp, fær speglun, ólíka speglun, alls konar sjónarhorn. Og hann fór út ekkert eðlilega til í að halda áfram með þetta mál, sem hann var alls ekki til í fyrir fundin. Og hann segir þarna, við erum stolt af því hvað við komum úr ólíkum áttum, sem að tikkar hérna í þemað virðing milli fagstétta. Þannig að setjum þetta í samhengi við fræðin, hvað er það sem gerist á landamærum fagstétta? Það er svona rými, það er örugt rými. Örugt, jú, það er örugt, það er samt flókið rými líka, alls konar togstreita og áskoranir og ágreiningur sem að við forðumst ekki, heldur tökumst bara á við hann. En þar er rosalega margt annað að gera. Þar kemur saman þekking, hæfni, leikni, skilningur og auðvitað sérhæfing. Og þar erum við að öðlast þessa dýrmætu innsýn í markmið og starfsaðferðir annarra. Og við vitum býsna mikið það, það nú markmið þessara farsældalaga er auðvitað nákvæmlega að gera þetta, byggja upp þessa sameiginlegu þekkingu af því hún liðkar verulega til. Hún leysir flókin vandamál en ella og túlkun okkar á verkefnum, viðfangsefnum, vanda, áskorunum, hann svona víkkast út eins og bústast, hann fær svona fleiri liti og þetta er auðvitað gríðarlega mikilvægt. Og tengsl er auðvitað mikilvægt, þið heyri þá þessum viðmælendum hvað þau meta mikils þessi jákvæðu tengsl og hennan ríka svona samstarfsvilja, en það er samt ekki nóg. Það er ekki nóg að vera bara á góðu nótum og gott með að spjalla. Það verður eitthvað að miða að því að hlutir sé að breytast eða þróast eða þroskast. Starfshættirnir verða að vera að breytast, við verðum einhvern veginn að svona fínpúsa greiningu okkar á hlutum og viðbrögð okkar verða sífellt að taka svona meira mið af því að vera næm og málefnaleg og allt það.
Við þurfum að vera að þroska okkur og þróa í átt til meira flæðis og við þurfum líka að læra að sveigja reglur og taka áhættu. Og í þessu, þegar að rýmið örugt og við þorum þessu, að þá geta mjög magnaðir hluti gerst. Það er oft í tengslu við börn sem að sigla eitthvað út á jaðarinn eða fara svona ekki alveg beinu brautina, þar sem við verðum að þóra þessu. Við verðum að þóra að sveigja reglur og við verðum að þóra að taka áhættu. Og ég vísa mikið í garðyrkjuverkfæri Edwards sem eru 3 og þetta er að fyrsta að byggja upp sameiginlega þekkingu á landamærum fagstétta og þetta finnst mér allt sem að rýma mjög vel við þessar niðurstöður. Það er þetta, snýst flæði og að deila þekkingu og þetta snýst ekki eina þekkingu, við erum ekki með einhverja eina þekkingu í gangi, við erum með margar þekkingar ef að það er til í fleirtölu og við erum þannig að þroska okkar hæfni til að skilja og finnstilla okkar viðbrögð og leiðir til að tækla alls konar áskoranir leið fyrir mann sjálfan, já, fyrir teimið, já, en ekki síst hvað skiptir máli bara fyrir þetta samfélag sem ég starfi í. Og það er náttúrulega líka svo mikið markmið farsældarlaganna að byggja svona einhvern veginn utan þetta þorp sem verður að vera til staðar. Og svo er það relational expertise, það er í rauninni sérhæfing í tengslum. Sérhæfing sem bæti við sérhæfingun okkar. Ég er tónlist- og félagsmálafræðingur og sérhæfð í því, en svo verð ég mikill sérfræðingur og sérhæfi mig í því að vera í þverfaglegu samstarfi. Og það er í rauninni þessi styðjandi menning og þessir innviðir sem verða að vera til staðar til þess að gefa færi á þessu, búa til svona lausnateimi, búa til teimi utanum mál með alls konar fagstöðu. Við lærum þetta náttúrulega ekki ef við erum alltaf bara að vinna með okkar stétt. Það er eiginlega það sem þetta gengur út á. Við verðum að fá tækifæri og svigrúm og tíma inn í planinu og þetta er náttúrulega það sem að þá yfirmennirnir, menningin og innviðirnir verða að styðja við. Að við fáum tækifæri til að gera þetta. Og svo er það relational agency. Það er bara verkefni sjálft eða krafturinn eða orkan eða virkunin, þetta sameiginlega átak. Þannig að við erum að þróa með okkur, við erum að hópa fólki sem er að þróa með sér skilning á öllum þessum togstreitum, öllum þessum styrkleikum og þannig getum við umbreytt eða þróað kerfið þvert á landamæri til þess að ná utan það sem skiptir máli. Og það er í rauninni bara farsældin. Þannig að ég dreg saman hvað skiptir þá máli og það eru að innviðirnir og menningin á starfsstöðunum og þetta er auðvitað verkefni þeirra sem leiða, stýra, stjórna sveitarfélögum, stýra starfinu, svona efsta lagið, til þess að sameiginleg þekking geti byggst upp á þessum landamærum fagstétta og þá er það þessi gagnkvæma virðing sem að verður að einkenna þetta þverfaglega samstarf sem skiptir gríðarlegu máli. Og lokum þá fékk þetta verkefni, sérstuðningurinn í félagsmiðstöðinni í samstarfi barnavernd menntaverðlaun, íslensku menntaverðlaunin afhent á Bessastöðum af Forseta Íslands sem var auðvitað bara mjög verðskuldað og þekkingasköpunin sem á sér stað í þverfaglegu samstarfi, hún bara skiptir höfumáli. Það er ekki bara það að fólk vinni saman, heldur þar séum við að saman að skapa nýja þekkingu til þess að markmið laganna ná fram að ganga og þar á frístundastarfið risastórt erindi. Takk fyrir mig. Kærar þakkir Oddný, er einhverjar spurningar úr salnum til Oddnýjar? Tinna? Bara vita forvitni, hvað er þessi starfsmaður sem gerir ráð fyrir sig í Reykjavík sem er í 50% starfi í verkefnum og 50% í Hvað við komum til að starfa? Hann er ekki að starfa í Reykjavík. Árborg. Árborg, já. Þar sem þetta verkefni er. Eru fleiri spurningar? Þannig róta. Svo góður rótari. Já, mjög. Mjög góður rótari. Greinilega ekki nóg samt því að hann er ennþá að leika. Er eitthvað sem er betri rótar en ég sem kann á svona mikrofónstati? Annars held ég á hann með hann. Tæknum maður á leiðinni. En ef við þá ekki bara gefa Oddnýju gott klapp. Það er komið 2 rótarar. Svona, búm, kærar þakkir. Við höldum áfram að tala farsæld á vettvangi, en nú er það Árni Guðmundsson sem ætlar að flytja erindi farsæld og fagleg ímynd reynslumikils starfsfólks í félagsmiðstöðvar starfsemi. En tökum vel á móti Árna.
fyrir það, komið sæl og blessuð. Mér langar til að byrja á því að ekki athygli á því að sá sem reddaði tæknimálum hér trommuleikari Gleðisveitarina Blues. Það reyndur maður og trommari góður og drengur góður í alla staði. En það var nú ekki markmið með þessu dag. Það sem ég ætla að gera, ég ætla að tala dálítið farsæld og faglega ímynd reynslumikil starfsfólk í félagsmiðstöðvarstarfsemi. Og þetta svona auka afurð í sambandi við doktorsnám sem ég í, þar sem ég mikið að pæla á fagvettvang, faglega ímynd og annað slíkt. Og ég hef í rauninni tekið sem sagt viðtöl við örugglega 15-20 manns. Ég að vinna kannski 12-15 viðtöl með þessum pælingum. En ég teki mjög löng, djúp og ítaleg viðtöl við reynt fólk á fagvettvangi. Og ég fattaði það allt í einu þegar við fórum að tala farsældarpakkan, að þá allt í einu fattaði það að ég var búin að einhvern veginn vera inn í þeirri umræðu þessi umræða sem kom með farsældarlögunum og þessi nálgun þar, hún var bara einhvers staðar í hausnum á mér, ég fattaði bara ekki alveg hvar. Svo fór ég að hlusta á þessu viðtöl sem eru tekin á nokkra ára tímabili og þá fattaði það að það algjör samhljómur, eða það mikill samhljómur með skoðunum og faglegri ímynd fólk sem að vinna á vettvangi við þessa hugsun sem í gangi í farsældarlögunum. Og það sem kannski undarlegt við þessa pælingar við mér það að þeir sem ég að vitni í voru ekki spurður það sem ég að fjallum, sem hlýtur að vera einstætt í rannsóknum. En þetta eru þessi viðtöl sem ég tekið fólk eru mjög djúp, það meðal svona lífsaga fólks, ég að kíkja á því hver leiðin inn í bransan og þetta kannski viðtöl sem eru kannski frá 1,5 tíma upp í 3-4 tíma per einstaklinga. Þannig að þetta hefur verið mikið að einstaklingar sem eru mikla reynslu, þeir eru margir hverjir að spegla sína eigin vinnu á feltinu í gegnum árin. Og ég sé það að það er þessi pæling einhver umræða sem er á vettvangi, skilar hún sér upp í hugmyndafræðilega útfærslu á pólitísku vettvangi eða er þetta eitthvað svoleiðis. Og það er líka hægt að fara, ég fer kannski aðeins inn í það betur, ég ætla ekki að fara djúpt í það núna að ég nota líka eina glæru úr annar rannsókn, en það er þessi hulda þekking, það að segja tacit knowledge, það að segja eitthvað sem til á vettvangi sem allir eru að vinni og það skila sér þessi upp í stjórnskerfið seint og síðan mér. En það sem ég hef verið að velta dálítið mikið fyrir mér það að auðvitað eru fyrsta lagi þegar við erum að tala félagsmiðstöðvar og við erum að tala farsældin og allt þetta, þá erum við líka alltaf í ákveðnum svona vanda með skilgreiningar á því hvað er félagsmiðstöð. Ég nota rosalega mikið þessa skilgreiningu Trúti Cooper sem við vorum svo heppin og hún var keynote speaker á Íslenskar æskulýðsrannsóknir, mér fannst alltaf verið fyrra en það var sennilega rétt fyrir COVID. Og hún þessi skilgreining sem ég hef hent upp og ég geti kíkt í gegnum bara, hún segir okkur dálítið mikið hvaða hugsunir á bak við þetta hjá okkur og þessi heildarsýn á unglingin og alla hans hagsmuni. Þannig ég nota þetta rosalega mikið og hún segir reyndar og hefur mikið til sín plán, hún segir þessar almennu skilgreiningar hennar, þetta gengur þvert á samfélagsgerðir og annað slíkt og þjóðfélagsgerðir og allt þetta. Það er þessi kjarni starfsins, að því að raun og veru ef maður kíkir á alþjóðlegt æskulýðsstarf, þá voru viðfangsefni mjög mismunandi í löndum, það getur verið alls konar unglingavandamál í einhver Evrópulandi sem ekki hér, sem þeir eru að leysa á sinnhátt með að verum að gera eitthvað annað. Þannig að þetta er eiginlega ekkert eitt. En ég hef semst notað hana og svo hefur við verið að pæla dálítið í þessu. Þetta eru annar rannsókn. Vegna þess að ég fór að pæla í því með þetta fólk sem með þessa heildarmynd og ég sjálfur þurfti að endurskoða mína eigin afstöðu. Þetta er úr grein sem heitir Hulin þekking í æskulýðsmálum og þetta eru 15 sögur atvik sem kom upp í félagsmiðstöðvarstarfi og opnu æskulýðsstarfi. Og er þetta bara flokkað, ef þið sjáuð ásinn sem gengur uppi, þá er þetta flokkað eftir því hvaða viðfangsefni menn eru að tala inn í. Er það valdefling, er það stjórn á æskunni, er það félagsmótun, er það óformleg menntun og annað slíkt. Og þetta eru allt sögur í tímaröð og þarna sé ég auðvitað að það er ákveðin samnefnar líka hjá fólki sem er að vinna æskulýðsmálum í kringum 80, 85, 75. Einn viðmælandi í þessu ævintýri heitir Sverrir Friðþjónsson, mjög merkur maður sem var forstöðumar í Fellavelli, 78. Þannig að við erum að sjá ákveðin samnefnum og það sem er athyglisvert í þessu og við getum talað inn í farsældapælingarnar, það er síðasta ásinn sem er forvarnastig, það er að segja á hvaða stigi félagsmiðstöðvar að vinna. Ég hef alltaf verið staðfastur þeirri meiningu að við værum bara svona fyrsta stigs forvarnir, við værum svona til staðar, við værum að virkja fólk og annað slíkt,
við værum jafnvel eitthvað annarstigsforvörnum sem væri dóldi með einhver inngrip, en ég gerir mig enga grein fyrir því að við erum í einhverjum tilfellum líka sem þriðjastigsforvörnir. Það er að segja að það kom upp mál í félagsmiðstöðum sem eru alvarlegs eðlis, sem byrja þar, eru tekin þar til afgreiðslu og með loki þar. Og ég held bara að við værum eins og margir segja spilandi bortennis og biljard alla daga og eitthvað slíkt, en það er miklu, miklu dýpra. Og það sýna þessar sögur, vonast þess að koma þessari grein út fyrir seinna, sem sýnir okkur það er svo mikið hulin þekking. Og það er einhver svona, maður getur talað um einhvers konar habitus eða eitthvað slíkt, það er einhver menning í okkar umhverfi sem er svona sammannlegt, eða við deilum einhvers konar sameiginlegri sýn á því hvernig við vinnum með börn og ungmenni. Og það sé ég náttúrulega rosalega vel í þessu viðtölum. Og þess vegna ef við tökum þarna farsældalögin, og nú viðurkenni ég það, ég kann þau ekki eins og lóan á mér, ég skil þessa hugsun, ég veit að við höfum búið við þá gæfu að hafa afar kraftmikið ráðherra í þessu málaflokki sem er nánast eins og fagmaður þegar að kemur til umræðu þetta mikilvæga mál. Þess vegna hefur líka áunnist gríðarlega mikið. Það sem við þurfum auðvitað í þessu er það að nú þurfum við bara að dempa þessum klára lögum félagsmiðstöðvar, frístundastarf, til þess að komast að öllu leyti inn í farsældalögin eins og var minnst hér á áðan og Íris og fleiri voru að tala að stundum hefur þessi hópur okkar lent út á kanti. Og sjálfur þekki ég bara konkrétt mál, þar sem að fórstöðumaður, dugmikill fórstöðurum í félagsmiðstöð, hann kemst ekki inn í eitthvað teymi af því að félagsmiðstöð er ekki lögbundið fyrirbrigði. Það er ekki til í lögun. Þannig menn verða aldrei aðilar máls í einhverju lögfræðilegum skilningi og þá getum að sé það ef einhver er þriðji aðili í máli sem á að vera fyrir hönd félagsmiðstöðum, það er auðvitað ekki mikil farsæld í því í öllum skilningi þess orðs. Þannig að við erum dálítið mikið þar inni og þessna held ég til dæmis að ég hef séð því Oddný kemur inn á þetta frábæra verkefni á Selfossi. Ég hef sjálfur séð hvað menn eru að gera á Akranesi og víðar og ég sé bara að þegar þessi farsældalöggjöf kemur í gagnið þá flæðir þetta svona út yfir og ég sé líka bæði hugsun þeirra sem eru mjög reyndir á sviðinu hvernig þeir nálgast viðfangsefnið börn og ungmenni og viðfangsefni sem er í þessu dæmi að hvernig maður á að komast inn í farsældalögina sem aktífur aðli í því að bæta tilveru barna og ungmenna, þá höfum við alveg gríðarlega mikil hlutverk að því að þegar maður fer að kíkja á þessi þemu að þá er það þannig að þessi fólk sem er mjög reynt í þessum málum, það hefur heildasýn. Það horfir ekki bara barni hvort sem sé gott í dönsku, það horfir bara barni allir í sinni dýrð og öllu sem því fylgir. Og þeir sem eru þarna á þessu, þetta er fólk sem er rosalega vant alls konar tengingum og samvinnu við aðra faghópa og þverfagleg samstarf og líka þurfti að berja stolti fyrir sig. Ég náttúrulega gamall kall og var auðvitað á gólfinu, átti mjög ánæglega tíma með báðafætur á gólfinu í þessum bransa og þá sér maður það við erum alltaf að reyna að koma okkur inn og búið til space og höfum verið í þessu lagalegu tómarúmi þannig að það liggur líka í okkar menningu að þurfa að ströggla. Ástæðan fyrir að samfélags eru öflugasta samtök félagsmiðstöðva á Norðurlöndum er líka þetta. Það hefur alltaf hægt að hafa fyrir öllum, maður hefur alltaf þetta komið sér á dagskrá. Við höfum aldrei getað sitið eins og ung stúlka á balli og beðið okkur sér boðið upp. Við höfum alltaf þurft að hafa frumkvæði og það liggur dálítið í þessu og það liggur þessi fætingur okkar líka sem er nota bene núna eiginlega nánast að heyra sögunni til vegna sem ég held að nú fólk byrja að tala svo mikið saman og þá það þetta sem ég ætla að segja með þriðja punktinn að það þessi þekking sem svo verðmætt að þekkja eigin takmörk. Þetta þekkjum við í æskulýðsstarfsmálum. Við vitum það, við höfum öll lent í einhvers konar málum þar sem við höfum alltaf efast faglega hæfni okkar til að fara lengra með mál. Þekking okkar sem fagmanna að hafa þekkingu til það hvað aðrir eru góður í og hvað við erum góður í. Og það dálítið svona í þessum viðtölum að því að nú ég að tala mjög almennt og ekki vitna í einni annan, ég bara eiginlega að taka anda þessari viðtala, þá liggur það fyrir að það einhver svona hugsun hjá okkur að við vitum hvað við kunnum, við vitum líka oft okkar takmörk og við höfum sennilega öll brent okkur á því að fara aðeins langt með mál einhver tíman og haft að því einhvers konar. Þannig að það er þessi sýn á það hvað aðrir kunna og okkar eigin takmörk og takmörk annara. Og þessna held ég að sé ef maður tekur niðurstöðunar að þá held ég það að við eigum alveg rosalega sterkt erindi inn í farsældalögin. Akkurat út frá þessum eigindum að við erum alltaf að vinna í allar áttir. Félagsmiðstöðvarnir gegnum árin, þau hafa verið fólkið sem segir nú eru unglingar byrjað að sniffa mikið og þá gerum við eitthvað því. Við erum eins og í hjálparsveitunum, við erum
undanfarar. Við sjáum inn í þessa menningu löngu áður. Að því Árni nú góðu poppari, eins og margir hér í þessum sal, þá var það þannig þegar maður var að vinna á gólfinu í æskulýðsmálum, þá kom man ekkert óvart að einhverjir artistar sem yrðu frægir, vegna þess að við vorum öll búin að sjá þessa krakka, 12, 13, 14 ára að vera að gera rosalega fína hluti sem síðan verða grunnur að alls konar eigindum og frægð seinna mér. Þannig að æskulýðsmaðurinn hefur hennar radar, hann fljótur að sjá allt sem kemur undan og þess vegna get ég eiginlega svona kannski rúna þetta af þannig að við þurfum auðvitað að koma okkur inn í lagabálkana að því ég held að það sé allt annað komið. Ég upplif ekki auðvitað á mismjöndi eftir stöðum, það líka þegar margir faghópar komnir saman, þá verður þetta dálítið nudd og það einu sinni held ég að við varum dálítið svona veikur faghópur svo sem að bara það eru margir faghópar ekki kringum okkur sem eru líka sumum pælingum. En þegar við náum einhvers konar svona samfella á þetta allt saman og sjáum hver bestur á kantinum og hver bestur í vörninu og hver bestur í markinu, þá náum við svo óbáslega góðri liðsheild sem verður svo mikið styrkur. Þannig að farsaldalögin og hlutverk alla þessara hópa sem þar eru inni verður svo rosalega sterkt afl ef okkur ber gæfa til þess að vinna þetta saman. Þess vegna sé ég til dæmis forstöðumenn í félagsmiðstöðum sem hafa mörguleiti mjög svona hlutlausa svona stöðu gagnvart ungmenni og ofta á ákveðnu jafningjabasis, þeir geta verið frábærir hitt og þetta í þessu kerfi, málstofustjórar, teymistjórar eða hvað þarf að gera. Út frá þessari einstöku reynslu sinni við það að samþætta og vera svona fólk sem þarf að vinna svo list. Þannig ég lít bara mjög björtum augum til framtíðan og mér finnst mikil farsæld fólkin í þessum farsældalögum og mér finnst við hafa rosalega góð tæki og tól í höndunum til þess að búa til svakalega, allavega mjög barna og ungmenna bætandi samfélag. Þetta ekki akkurat 15 mínútur? Þakka þér fyrir. Takk. Einhverjar spurningar eða vangaveltur til Árna? Já, Árni, komdu hérna. Spurning? Þetta allt gamlir refir. Í mikrofóni? Já, það sem ég ger þetta allt saman gamlir refir, þetta allt Reykjavíkur fólkið. Við sem erum svona hafnfirðingar í sál og hjarta, við náttúrulega vitum að landsbyggðin mikilvæg, þannig að þetta eiginlega, ég á viðtal við leiðandi fólk eiginlega allt. Og af því að það er doldið gaman að segja sögur, það var maður út á landi sem ég var að tala við og ég með seguband og byrjaði að spurja hann og það endaði með því við vorum 4 tíma og hann elti út í bíl og þá fattaði það allt í einu að þessi maður sem mjög dugmikill á þessu sviði, þessi fagmaður, hann hafði eiginlega aldrei lent í því að spegla sjálfan sig og hvað hann var að gera faglega. Mjög skemmtilegt og fínt samtal en þessin vandinn hjá mér þessi að ég var eiginlega bara að pæla í faglegri ímynd en ég á svo rosalega mikið stöf það líka mjög merkilegt til dæmis í þessu hvernig fólk kemur inn í bransan ég sem sagt á sögu hjá mér þá bara fer ég náttúrulega inn í bransan eitt sem ég talaði hann hafði verið staddur á biljarstofu og hann hafði mann til að gera við biljarborð í félagsmiðstöð hann fór inn í félagsmiðstöð og núna einn af yfirmönnum í bransan þannig það alls konar svona stöf gæða viðmið og sín, en fyrst og fremst þetta að þetta er allstaðar af landinu og ekki síður utan höfuðborgarsvæðisins vegna þess að þar sker hlutirnir líka. Mjög gott. Eru fleiri spurningar eða vangaveltur? Nei, það bara þökkum við Árna kærlega fyrir. Gefum honum gott af. Þá komið að þriðja og síðasta erindinu í þessari málstofu, en við erum aftur með góðan gest, Björn Andersson. Hann ætlar núna að flytja erindið Outreach Youth Work, Consideration on the Professional Role of a Multi-Level Approach. Tökum vel á móti honum. Okay, folks. Open the slide. Yes, sure. So let's see. Well, now it's English again. I hope you're prepared for that. Great. Well, yesterday I talked about an outreach work approach, and as I said then, I was, of course, presenting from a quite positive attitude. I was trying to
to talk about what are the good things about this approach and what can be accomplished. And today I thought that I perhaps should give a more, critical view upon it, or at least I would like to bring up 3 different sort of parts or themes connected to outreach work and, actually connected to, I think, a lot of different positions that you could have when working with young people. And just to little discuss them and say a few things about them. And we'll see, perhaps we have good time this time. So perhaps I'll see if we have time for some discussion, because I see you sitting in tables where it's very easy to have a little talk. Let's see about that. Now, the first thing that I wanted to show you is, it's a very superficial picture that I will give you, but it's 3 stages in a continuous professionalization. I shouldn't use those words that I can't pronounce myself. It's really, I'm putting myself in a trap situation here. Now, thing is, I'm going to show you 3 pictures of real outreach workers. And they are from 3 different periods, and you will hopefully notice that they don't look the same. So what I want to discuss a little is things about work clothing, what that actually indicates when it comes to the professional role, and also the relation between young people and the outreach workers. Now, if we start with this picture, this is the first outreach worker in Gothenburg. He started his job in 1958. And as you can see, I have called him, he looks like a gentleman seeking for contact. If I have to point it out, he's the one to the left, if you sort of wonder. And this was very typical of that time. If you were an official from authority, you have to dress in a very proper way, because authorities should be presented with the kind of authority that form the basis for them. So when you see old pictures of street workers, outreach workers from the 1950s and 60s, you can always say who is that outreach worker by looking at who is having a white shirt and a tie. And it was actually, I think this picture is from, say, 1960, 61 or something. And it is told that it was almost a big shock to the people that the outreach workers worked with the first day they appeared on the job without a tie. And that was somewhere around 64, 65, so for many years. And then you can also, it's quite interesting to look at the young people that he is contacting to the right. They are examples of what at that time was considered the most typical problem group in Sweden among young people. And there are the greasers. Now I'm not sure, I have to have from my Gothenburg friend here. Alltså raggare, hur skulle man översätta det på isländska? Finns det någon? Sorry, I have a person here. She's from Gothenburg, which is, of course, make her very important in my eyes. Greaser is a good, I don't know an Icelandic word for it. No. Do you know, greasers, that was, and I'm not sure if you have had it or still got it here on Iceland, but, it was young people very connected to American cars. And they were called greasers because grease, is what you put in your hair. And you put it so it's very,
I don't know what you call that thing. Yeah, bra. Okay, and you know, they listened to like Bill Haley. It was the rock music, Elvis, Tommy Steele. It was the early days of the rock music. And I think today we consider that to be something you could almost get some kind of cultural support for to keep it up. In those days, it was really the big problem. There were riots. You know, there was a film where Bill Haley, who was sort of a rock star, where he performed, and there were riots after that. So we had several. I mean, sometimes we think that it was so cool in the 40s and 50s and 60s when everybody just was calm and did what they should do. That's not the case. We had lots of youth riots during this period, and some of them were connected to this new American music. So that is, however, I think if we look at them now, they look quite friendly, I think, but okay, that's the start. And I should say, actually, the guy to the left, Janne Cederlöv is called. Actually, he died last year. And can you imagine? So it's another argument for being an outreach worker. You get old. It's a very healthy job. Okay, so let's move 15 years and see what happens. Now we have quite a different appearance of the youth worker. Now the thing is, who is really the youth worker? I mean, we have very, very close-looking persons. I think you are able to recognize the man with a huge beard. He's from Gothenburg. I know him well, and he's still swinging around. So again, a very healthy job to have. However, you know, this is what happened during the late 60s and 70s, that we had really a revolution when it comes to how the relationship between people working for authorities and how they should relate and, well, actually look like when it comes to the people they were working with. And it's not just in youth work you can identify this. This is happening in several different occupations. But it's quite typical. And, you know, still there were sometimes riots, and the people and the police, they did this, you know, razzias. They took everybody. And in those days, they also grabbed the outreach workers because they couldn't separate them from the young people. So it was really very, very close. And it was also a kind of identification, of course. And what we have in those days is definitely a position where outreach workers, and again, you will find that in other types of social and youth work, where they very much identified with the people they were working with. And so it was taking you can say in the beginning there was very much a picture from above, from a more authoritarian perspective. Here was a picture from underneath. So that's... And then if we move to the current situation, we have this phenomena that we call jackets on the street. Again, I'm not sure if this is something that you could identify here on Ireland. You can? Okay. And it's very interesting because, you know, as you realize, the period when I worked as an outreach worker is in the 70s. And so I am very much still, you know, thinking like in that perspective. And I remember that we had this discussion. What about if we have jackets where we put, you know, fältassistent? That is the Swedish word for actually street work. You know, fält means field and as assistant. So it's well, we call them field workers. That's the translation, word by word. But in the 70s, when this question was brought up, there were lots of teams of outreach workers who definitely did not want to have that. Because, again, they wanted really to identify with the young people, to sort of more melt in. And today I can say, because
what has happened also since the 70s is that we have more people working outdoors. There are groups of, it could be parents, could be people working for NGOs, but also police and others. And there is a tendency, I think, among youth workers that they want to be sort of clear in relation to young people. They want to really position themselves, not sort of to hide what kind of position they have. Because the problem, of course, and I mentioned that yesterday, the problem, of course, with the 70s, with that approach, I mean, I think it's good in the relationship when you try to identify and really understand the young people. However, the outreach workers, they are not there because they are young people. They are there because they have a mission. So in that sense, I think this is much better because that clears out that here we have people taking contact in public space and they have a mission. It's not there because they are nice people or because they're young. They have a mission. So in that sense, I think this is a better situation and something that makes things much clearer. It doesn't, as I said yesterday, it doesn't risk to confuse the power relations as it could be done in the 70s. But at the same time, perhaps because I'm a little nostalgic, but I also feel it is really important that we have this empathetic and this respectful and really from the inside trying to understand young people that we work with. But again, of course, we shouldn't forget our professional role. That's very important. Now, I think, it's 12 o'clock. Can we take, because I don't know how much of this that applies to you, but just take 5 minutes. You can talk to others here what you think about this, because I think that even if you don't work as outreach workers, I could imagine that you have similar roles, similar discussion in youth clubs that many of you are working in. So just take 5 minutes to chat with one another if this gives you any. engin nöfn sem ég vil nefna, en hann sem er að stjórna yfir því, hann kemur í skólan og segir
Það ekkert vesen í Hafnarfirði, þannig að foreldrar eru alltaf einhelgjur. Já, nefninginu, fyrsta staðargeir og það veist. Þannig að hann kom ítrekka á foreldrafundi á starfsskóla og segir, skilja, að þið þurfum ekki að áfengi, svo þurfum við bara að vikna einhverjum landasölum, hústasölum í sjókunni og okkar hluti. Hinum með hraun, þetta var við hlýðin á skólanum, var bara verið að grípa landasala af landu, þeir börnur upp út haustastöðu, það ekki hvessunni. Ég þarf að hætta bara. Síu. Já, þetta rétt. Yes. Okay. Well, it always feels a little tricky to interrupt when I hear everyone is talking. That's good. Now, if there is anyone who has any comments or to make, please say that. And you can say it in Icelandic because we have people here who can translate to me, so it's no problem. Any comment? Yes, please. We talked about just the safety. Yeah. To have to be in clothing that says that you are a field worker. Yeah, yeah, yeah. It's not about the hierarchy, I think. It's more about the safety of the teenagers and the safety of the staff who approach children. Children know who you are, and also for the staff to be more secure in their work and approaching teenagers and asking them. Absolutely. Also, as we were saying in the end, for me, walking into a room with this jacket on, because as a field worker or a youth worker, I get a totally different response from the teenagers than if I'm this lady like out walking. That's true. That's true. Like I said in Icelandic, catching with your back. Yeah, so it's like with the jacket you get like, this one is like, we get a little more respect. Yeah. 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 Yes? I was wondering, because here in Iceland, the parents are walking around neighborhoods after the youth work club. Is it like that in Sweden as well? Yeah. Or is it just the focus that's... Yeah. No, there are different organizations, some of them called the Night Owls, for example, and, there are several of them. And I can say that they have been active in periods, and locally in periods, it should be said. So in some communities, yes, you would find quite a stable group of parents going outside, and in other, you won't find anyone. And I think
to be very honest, I think the experiences has been both good and bad, because sometimes, and I think especially if you think about men in my age, they want to interfere and to tell them the good things, and that's not the way to approach young people in space. And I have myself done a lot of observations as a researcher, and I must say sometimes I have thought that some parents being outside are more problematic than the kids themselves. But again, that is extreme cases. So it's but the picture is really both good and bad, I think. Yes. Definitely. And I think it's also very important that the parents get good instructions and also get good support, because it's not easy what's the best to do. And also, you know, sometimes there has been a picture where, well, youth workers said we have a lot of problems, so it's very important that you come out and see it for yourself. And then parent groups are walking the streets in the evenings, but really nothing happens, because that is how it is sometimes. And then there is a kind of disappointment, and they're saying, well, are you fooling us? Or, you know, so it's really something that you have to work with. I think sometimes it has been done too easily, just saying, well, you're a parent, you should see what your kids are doing during nighttime. But it's not really that easy. So I think good instructions and also support while the process is going. That's really important. Yes, please. Við fórum aðeins inn á útideildina gömlu, við fórum að tala útideildina og nauðsyn þess að það yrði að fullu starfi. Í rauninni við þurfum að fá allan í Reykjavík, þá þurfum við að fá aftur fullt starf. Vi hade en på banan att det behövs heltidsjobb som fältas, inte bara del. Nej. För det är liksom, när vi fältar, då jobbar jag som något på dagen och sen på kvällen då fältar jag också. Yeah, we were talking about it should be a full-time position, and I think that's correct. However, I just want to say something, and that is because I've been talking yesterday to some of you who work in small communities, and I must honestly say that the knowledge I have about outreach work is very much connected to urban milieus, and so in respect of things being different, when you are a small community, you have different kinds of knowledge about one another. Perhaps combinations are more possible there, but I agree in general definitely with the position you have. Yeah, Reykjavik, yes, definitely, yes. But you're right, yes, yeah. From my perspective, coming from a small municipality, I feel like the jackets are a bit alienating. Yes. Coming from my perspective, where like everybody knows each other, and like, why is he wearing a jacket right now? And then my feeling is like, does it have to be so like looking like Securitas? No. Can it be like, okay, I'm a food worker, but I'm also just like, yes, I'm relaxed and I'm not here to stop the party, yes. so to say. Right? Yes. No, but it's. I think it's because someone mentioned the safety and the risk of getting in some kind of aggressive relation to young people. I mean, I think it's important to say that there are very few incidents reported when outreach workers has been sort of attacked or something, because again, it's a way of dealing with the situation. However, I mean, it does happen. I remember from when I was an outreach worker myself, and that was actually during the late 70s. I mean, there did occur situations that were, well, not perhaps violent, but again, aggressive. And actually, much later, just say some 10, 15 years ago, I worked on a research project where I did a lot of observational studies. I was outside, I participated in you know, could be music events in parks and things like that for a research project I worked with. And what happened to me actually 2 times was that young people thought that I was a police.
dressed in my sort of non-costume, no uniform. So actually, at that time, I was once attacked by a group of young people who were really, they belonged to a group you could see that they had their, relation with the police earlier. And it's true, that we have police working in ordinary clothes. So it wasn't a mistake, but it must be that when they saw, obviously I was much older than the young people, so they could see that I was not a young person. And obviously, for some reason, I must look like a police officer. I don't know why, but that's obviously what they thought. So I remember I said that, well, I think I must get myself a jacket which says field researcher, so I could be sort of clear about that, but I don't know if that had worked. But I think, though I said about my own background and all that, I think it's really important to have this clarity in relation to young people, and the jackets are nowadays, I think almost everybody uses this. So it's, but it's interesting to follow how things develop, and of course, again, the 70s was a very special period in many aspects of our social life. All right, now I just thought about another thing that I think is important to consider when we talk about outreach work, and that is this thing about cooperation. Because I said yesterday that one, and I think it's a very good thing about outreach work, is that very often when you see what outreach workers do, they have a very important position in the center of cooperation between police, other youth workers, social workers, school, etc. And I think that's really important. However, it's not always easy, and it's especially not easy because you work in a milieu where you have other organizations. For example, if you're an outreach worker and you're employed, say, by the social services, and you spend a lot of time in school, then of course the head of the school sometimes think that you are a part of their staff. So that has happened. It still happens that you have perhaps not controversies, but it's unclear. The head of the school wants to use the outreach worker for his or her purposes. And sometimes that is not so good. So that is a complication. And another one is that, as in all cooperation, what people say and the experiences that they have is considered in different ways. And again, this, I think, can differ locally. However, sometimes, and again, I referred yesterday to an interview investigation that we have just recently done in Stockholm, which they have something like 75 outreach workers there, so it's a big group. And what they report is that sometimes they are rather disappointed by what they say and the experiences they have, the knowledge they have. They have difficulties in finding other persons to listen to that and to really get it into the common discussion. It's not always, but it does really happen. And again, I don't know how the situation is here, but in Sweden we have very much a discussion about safety. And we have a situation where I would say that among all these groups, all these professionals that are taking part in the cooperation, quite often the police is the one who has the highest rank. If the police says A, then everybody else says A. Well, I'm exaggerating, but you see my point. And I don't know again if this is happening here, but because I would say of this discussion has been very much informed by safety reasons, then the police are gathered to be the ones who have perhaps the best information or have the strongest case when one should bring things together. So again, I think this cooperation is really important, and it's
mostly it's working. However, it does have its problems, so it's not that easy. Okay, I was thinking if we should have another. Do you like these conversations in groups? Shall we have that? Because I realize it's really, you have to listen all the time, and I know how it is to listen to others. I think we do the same thing, because I have another thing I will say, but that we could end that. Take 5 minutes again and talk a little about what about cooperation. I think you are doing that in your communities a lot. And how much do you feel that you as a youth worker, or I don't know if you perhaps leisure time worker or whatever, but how much do you feel that you can make your voice heard? And, well, how much cooperation do you have? Just take a few minutes about that too.
Okay. I'm afraid we have to, but it's great. I mean, you really have a lot of things to talk about. That's quite obvious. Okay, let's do like we did the last time. Is there any questions? I know. Any questions? Anything you want to say to the rest of the group? Yes, that's good. That's yes. And it's so different there. But we are talking about because of the law that's hopefully, getting through. That this is going to force, Yeah. That's good. That's great. Okay, that's fine. Thank you very much. Now, the last thing I just want to say, again, something I mentioned yesterday, and that is this thing about contingency and creating structures. You know, contingency, I'm not really sure about that concept. It means that things are sort of a bit uncertain. They are open-ended. They are things that, and that is often what happens in situations when you work out in public space, but could also be, it's really very much connected to the way of contact making that you have doing outreach work. And that is that you really never knows how, in what shape or what condition are people that you are meeting and how will they respond to you. Sometimes, because they're well known to you, but, also people who are well known sometimes can change their appearance or do things that you didn't expect. So there's always this kind of little risky, and perhaps not always risky, but situations that are very difficult to predict. And I think I have asked sometimes people who has been outreach workers, but who has quit after just a short period. And when I ask them, well, why did you quit this job? It's often that they say, well, I couldn't really match, or I couldn't really stand this very open situation where I always had to structure and deal with things on my own or together with some of my colleagues. And I think it's important to say that. I don't mean that you have to be a very specific person or anything like that, but I think that quality that you like, that things aren't really decided from the beginning. If you like that kind of excitement, and if you are good at creating structures and deciding what's the next step, and of course you're not alone. You have at least one colleague, or you have a group that you can talk to. So it's not really that, but you have to have this ability to create structures, and I think you must like that sort of more open situation. I think it's important to say that, because that's really the experience I have. And
because it's really difficult. I mean, sometimes you can have efforts where you can really make up 10 points. You can say, this is step 1, step 2, step 3, and all that. Sometimes you can make that kind of schedule when it comes to an effort. But that's very difficult when it comes to outreach work. However, what you can do is that you can produce some kind of more overall standards. And I have myself been involved in talking a lot of Stockholm. You know, it's very, you don't know this perhaps, but you know, I come from Gothenburg, and if there is something we don't like in Gothenburg, it's of course people from Stockholm, because you know that's the sort of relation you always have between the largest and the second largest city. However, I've been very much engaged in outreach work in Stockholm, and I took part in writing this Stockholm standard for social fieldwork that you see to the right there, which was produced 1.5 years ago, and which is actually approved by the political committee. I think you have the same thing here. There is a political committee that is sort of the deciding unit. So, and what that is, and it's also, you see, Oslo, another of my favorites, they are also standard. And then there is a guide that was made by something called Riksförbundet för fältarbete. That is a national organization for outreach workers, which was created by outreach workers themselves in 1975 and has lived since then. And they have, every year, they have a conference, and then they work on a regional basis. And they have worked a lot with trying to find this kind of ways to describe the job and what you can do. And that is also what we try to do in the Stockholm Standard. We try to say both what characterizes the job, what kind of different things can you do, and we also talk about qualities. So what do we mean by good outreach work? So we have written down that in certain qualities. So can you see, this is not something that will give you a solution to every concrete situation. However, it will give you a guidance in the job and help you to deal with a number of issues. And it's also important, especially in the Stockholm case, it says something about what politicians can ask for you. Because if you remember, I said yesterday, sometimes, and one of the problems for outreach workers is that they often get a lot of extra missions. Can you do that? Can you do this? Which disturbs the process. And in the Stockholm Standard, it says that is not allowed. And the politicians have themselves agreed to that. So that is also important. But I think something, and I can say that if you're interested, just mail me. I have those as PDFs. And the the Oslo Standard is available in English, if that's better. And I have that too. So, okay, thank you very much. Nice to meet you. Are there any small, short questions for Björn? Yes? It's not me. Very good. Thank you. Kæra þakkir fyrir þáttökuna í þessari málstofu. Mér langar að nýta tækifærið í síðasta sinn, þegar ég horfa á þessa fallegu bæklinga hér, að segja við ykkur, ég sé hérna fulltrúa Háskólans, Reykjavíkurborgar, fleiri sveitafélaga, félag fagfólks í frítímaþjónustu, að kjörið samstarfsverkefni eins og var kynnt hér í gær með stóru upphæðirnar, fá starfsfólk í laun, fara í study visits sem Embla heldur og ræddi í gær, væri að fara með íslenskt starfsfólk af vettvangi, íslenska háskólan og fagfélagið í heimsókn til Svíþjóðar, kynna okkur alla þessa bæklinga, samstarfið háskóla í Svíþjóð, sveitafélag í Svíþjóð og gefa út nýja bæklinga, hugsalega á ensku, hugsalega á íslensku, gæðaviðmið, fræðslu fyrir starfsfólk og svo framvegis. Þannig að ekki kveðja Björn fyrir þeir eru búin að handsala þessum samningi, ég er búin að undirstinga hann líka, þannig að tækifærin til að einmitt vinna svona vinnu eru það sem Erasmus mæti til leiks og fjármagnar. En bara takk kærlega fyrir daginn í dag, takk fyrir ráðstefnu í heild sinni, það er komin hádegismatur frammi, bara þið stóðu ykkur frábærlega, takk.